Доҕоттор, үтүө-мааны күн буолуохтун кинигэни таптыыр, айымньыны сыаналыыр, ааҕары үрдүктүк тутар үтүөкэннээх сахабыт дьоно. Бүгүн биһиги бу наһаа үчүгэй бибилитиэкэ саалатыгар улахан төрүөт биһигини муста. Бу быйыл быйылгы 2024 сыллаахха саха литературатыгар эмиэ биир үчүгэйкээн тылбаас айымньыта баар буолла. Ону биһи доҕорбут, үтүөкэннээх дьүөгэбит, кэллиэгэбит, үөлээннээхпит, балтыбыт курдук саныыр, бииргэ үөрэммиттэр да бааллар, оскуолаҕа да үөрэммиттэр, үрдүк үөрэххэ да үөрэммиттэр, үлэннэн алтыспыттар даҕаны кэлэн олороҕут. Ол бары ытыктыыр, маанылыыр, наһаа сылаастык саныыр киһибит Нина Егоровна Дьячковская казах ааптарын кинигэтин бүгүн эһиэхэ биһирэмниир. Онон Нинаны итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран, мин ыытааччы буоларым быһыытынан ис сүрэхпиттэн сааскы кэм сайыҥҥыга тиийбитинэн, күөх окко үктэммиппитинэн, сибэкки бөҕөтө өрө анньан кэлэр кэмэ кэлбитинэн, эйиэхэ үөрүүлээх түгэҥҥин бэлиэтиир сибэкки дьөрбөтүн бэлэх уунабын. Сөп, итиэннэ бүгүн манна мустубут бу саамай бэриниилээх үтүөкэннээх дьон ис санаатын үллэстиэххит, Нина туһугар кини үлэтин-хамнаһын билиһиннэриэххит, итиэннэ аахпыт айымньыларгытыттан быыкаатык быһыта тыытан санааҕытын атастаһыаххыт диэн эрэнэ күүтэбит. Баһаалыста, Нина, эн итиннэ бүгүн олороҕун, олох Великобритания королевата эрэ олорор олох туох да туруон курдук эйиэхэ кириэһилэ бэлэмнээтилэр итиэннэ иннигэр наадалааххын уурунар остуоллааххын былырыын баччаларга мантан арычча эрдэ муус устар ыйга Нина айымньытын казах тылынан тылбаастаабыттарыгар айар кинигэ кыһатын кытта бары бииргэ бара сылдьан эрэн Астана куоракка наһаа үчүгэй кинигэтин биһирэмэ буолан турар. Икки тылынан сонно тута олох уу сүүрүгүнүү олох дьырылаччы, дьүрүлэччи ыыппыттара. Онно туран кыыспытыгар тыл, тыл биэрбиттэригэр туран баран эппитэ «Я не писатель» диэтэҕэ үһү. Онно тута бука бары сүүрэн тиийэн баттахтыы ыстыбыт. Туох үлүгэрэ да бүтүн кинигэни суруйбут кинигэтин тылбаастатан олорон «Я не писатель» диэбиттээх. Онон хайыаҕай дьэ не писатель буолбут эбит буоллаҕына бүгүн күҥҥэ кини чахчы идэтийбит тылбаасчыт буоларын дакаастаан, онтукатын биһиэхэ бэлэх курдук уунан, ити билсиһии, дьону кытта ситимнэһии, сэһэргэһии, ылсыы-бэрсии диэбит курдук ити түмүгэ бу үтүөкэннээх үлэ буолар. Онон онно сылдьыбыт дьонун кытта билсэн, тылбаасчытын көрдөһүүтүнэн, бу кинигэни сэҥээриэҥ этэ дуо, саха ааҕааччытар сөп түбэһэбитэ дуу диэн этии киирбитин кини быһа гыммакка, ону туох баар бу Саха сиригэр буола турар саҥаны саҕааччылар, өйөөччүлэр айар кинигэ кыһата көрдөһөн, көрөн тылбааста итиэннэ биһиэхэ биэр бииргэ үлэлиһиэхэйиҥ диэбитин кини ылынан бу кинигэни бу кинигэҕэ күнү көрдөрдө диэхтээхпит. Онон бу элбэх киһи үлэтин түмүгэ бу Мээнэҕэ тылбаастанан таххыбыт күн көрүлдьүгэ буолбатах, онон үчүгэйкээн кинигэни бүгүн биһиэхэ биһирэмниирбитигэр дьиэ-уот туран биэрэн көмөлөспүт, туох ааттаах санааларын, баҕа санааларын тириэрдэр бибилитиэкэлэрбит үлэһиттэригэр биһиги ааҕааччыларга анаан аҕыйах да буоллар кинигэ биэрэбит. Баһаалыста, Майя Алексеевна. Аха. Оттон иһин биир үлэһит бу Барыгытын бу үүммүт үтүө күнүнэн итиитик истинник бу саха литературатын төрүттээччи, Таатта улууһуттан төрүттээх суруйааччы Николай Денисович Нестроев аатынан Сымаар библиотека аатыттан барыгытыгар бүгүҥҥү тэрээһиннэн ураанхайдыы уруй, уу сахалыы айхал буолуохтун! Биһиги библиотека буоларбыт быһыытынан маннык саҥа кинигэ сүрэхтэниилэрин олус диэн биһириибит, олус диэн сөбүлүүбүт. Аҥардас аата даҕаны диэн. Туох диэний? Миллионер диэн. Чэ, соһуччу буолбут миллионер диэн ааттаах. Онуттан биһиги тута көрөбүт миллионер диэн тылга. Аҥардас бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр кэлбит ыалдьыттары, кыттааччылары барыларын миллионерга кэлбит буоллаххытына баһаас түһүс этээскэ таххын. Онно эһигини миллионер тэрээһини күүтэ олорор диэтибит олох. Аны дьоннор ата бу кэлбит дьоннор үөрэ-үөрэ көтө-көтө о миллионерга кэллибит дии наһаа үчүгэй тахханнар ата бу миэстэлэрин булан ылаллар. Уонна кырдьык даҕаны бу тылбаас тылбаас үлэтэ боростуой буолбатах. Элбэх толкуйтан, тыл билиититтэн тахсар үлэ. Онон бу эйигин бүгүҥҥү күн авторын, бүгүҥҥү күн дьоруойун, бу кинигэн сүрэхтэниитинэн я не писатель диир да. Инньэ диэн киһибитин бүгүҥҥү тэрээһининэн итиитик истинник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Оннуттан бу саҥа кинигэ биһиэхэ библиотекаҕа кэлбититтэн олус диэн үөрэбит, махтанабыт. Махтал буолуохтун Майя Алексеевна Беленко. Майя Васильевна Беленкова өйдөөн кэбиһиҥ диэ. Смартка тиийэн кэллэххитинэ хаһан баҕарар эһигини үөрэ көрсөр өссө биир доҕордоннугут диэн искитигэр итигирдик үчүгэй баайытык сылаас баайытык санаан кэбиһэҕит. Дьэ доҕоттор, бүгүн биһиги Биһирэми бэлэмниир кэмҥэ кинигэбит таххыбыта ый да буола илик. Ыам ыйын үс күнүгэр редакцияҕа тиийэн кэлэн турар. Онтон ыла бу аҕыйах нэдиэлэ ааста, ол тухары бу эһиэхэ этиллибит хорудах курдугу көрдөһүүнү толорон аахпыт дьоннор бэйэлэрин санааларын этэллэрин аһан тирэһинэй, кэрэхсэбиллээх итиэннэ сорохтор кумааҕыннан суруйан ыыппыттарын бириэмэ баар буоллаҕына ааҕан иһитиннэриэхпит. Бүгүҥҥү үлэбит бэрээдэгэ хобугурдук, харса суох ханаабытын атастаһабыт, мунньах курдук буолбатах, хардарыта кэпсэтиһэбит, иһитэри тиэрдэн этэбит, ким туох ханаалааҕын олох тоҕу тэбээн кэпсэтэбит, ол кэнниттэн наһаа үчүгэйдик тахаммыт чэйдиибит. Манна баҕар кистээн чэйдиэхпит үүйэппит күүстээх бобуулаах эбит, Бу манна лекция истэллэр эбиттэр, ол аата тыллаах ыҥаах хамныыр хире бу, аһыыр ыстыыр сирбит атын хиргэ буолар эбит. Онон ону ол диэбэппит, таххан эһэммит итиннэ наһаа үчүгэйдик бу Нина доҕотторун кытта бэлэмнээбит остуолугар онно чэйдээн аһыахпыт, тоойдоха киэһэрэн эрэр диэн. Доҕоттор, бу Нина иннигэр мээнэ буолбатах, остуолун өйдөөн көрүҥ эрэ, остуолугар киниэхэ кинигэлэрэ сыталлар. Бу сабыс-саҥа бурулуу сылдьар кинигэтин хас даҕаны экземпляр ыһытар, ону кытта наһаа үчүгэй көрүҥ эрэ төп да көнүк ити туох буолуой? Бу кыыспыт чол я не писатель диэтэр даҕаны тылбаасчыт, тылбаасчыт быһыытынан, суруйааччы быһыытынан Казахстантан биллэн кэлбитэ күүстээхтик. Ол иһин былырыын Казахстаҥҥа кини аата күүстээхтик дуорайарыгар туоһу буолбут дьоннор манна бааллар. Итиэннэ үөрэн-көтөн туран эрэн Рахат фирма казахтар киэннэрэ олор анаан оҥорбут минньигэс юрталарын ити дьиэлэрин бу алдьах дьиэлэрин бүгүҥҥү кинигэни таптыыр ааҕааччыбыт анаан-минээн кэһии гынан аҕалбытын ууран олоробут. Онон эһиэхэ махтал буолуохтун. Диэбит мээнэ буолбатах, ити кистэлэҥнээх, ону Нина бу киэһээҥи көрсүһүүбүт баран истэҕин аайы бэйэтэ көрдөрөн иһиэҕэ. Онно тиксибиттэр чахчы дьоллоохпут дэниэххит, оттон тиксибэтэхтэр хайыахпытый, ымсыыран эрэ хаалыахпыт буолуо. Доҕоттор, чэ, биһиги дакылаат курдук наһаа үчүгэйдик ырыттара биэрбит киһибит барахсан диэбиккэ дылы, бу автобус үгүн сүгүн сылдьыбатынан сибээстээн ханна эрэ ыраах хаайтаран олоробун диэн суруйар. Онон онтон хомойбоппут, биһиги тиийэн кэллэҕинэ булгуччу санаатын истиэхпит диэммит сырыла таарыйа бүгүҥҥү биһирэммитин саҕалыыбыт. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара Нина Егоровна үтүө күнүнэн. Дьэ бүгүн оттон ити этиллибитин курдук наһаа үчүгэй түгэҥҥэ биһиги муһуннубут. Бу Чахчы даҕаны кинигэни таптааччылар манна кэлэн олорор буолуохтааххыт уонна оттон Нина Егоровна чугас дьоно, кини бу үлэтин-хамнаһын сэргиир дьон. Биһиги Нина Егоровнаны оттон айар кинигэ кыһата кинини кытта балачча кэм буолла, бииргэ үлэлээбиппит. Кини бу биһиэхэ тылбаасчыт, суруйааччы быһыытынан биллэн. үлэтин биһиги редактордарбыт кини үлэтин оҥорон таһааран оттон билигин Саха сиригэр эрэ буолбакка бүтүн өссө Россияны таһынан диэххэ буоллаҕа дии Казахстан дойдутугар Киргизияҕа эҥин билиннэ кини аата. Сөп онон буоллаҕына биһиги чахчы бу эмиэ биир кини үлэтин ситиһиитин биир түгэнэ бу кинигэ кинигэ «Миллионер из аула» диэн кинигэни кини биһиги төрөөбүт тылбытыгар тылбаастаан саха дьоно бу айымньыны бэйэтин төрөөбүт тылынан ааҕар дьолго тигистэ диэххэ. Мин оттон бу кинигэни аахтым, улахан аҥаарын түгэҕин көрө иликпин. Сөп ол гынан баран киһи бу кинигэни ааҕа туран били казах омук атын омук тугун курдук айымньытын дуу, атын омук тугун олоҕун курдук буолбакка наһаа чугастык бэйэм төрөөбүт тылбынан оттон ааҕа олоробун, ону туох даҕаны миэхэ мэһэй да уустук уустук тыллар даҕаны суохтар. Сөп? Олох киһи кутурҕаччы ааҕар уонна арай ол били омук дьон аатыттан эрэ киһи бу чахчы даҕаны омуктары киэннэрин ааҕа олорор эбиппин диэн санааҕа кэлэр. Ол курдук бу кинигэ чахчы биһиги эдэр биһиги оттон сааһыра барбыт дьоннор олохпутун тыа сирин олоҕун көрдөрөр буоллаҕа дии аул да биһиги оттон Саха сирин дэриэбинэтэ даҕаны оччолордо урукку кэмҥэ билигин былыр диэн этэллэрэ буолуо эдэрдэр кэмнэргэ биһиги эмиэ бу курдук холобура аҕата суох үөскээбит дьоннор аҥардас ийэ иитиитигэр хаалбыт бэйэм холобура киһи буоларым быһыытынан холобура миэхэ бу айымньы наһаа чугастык киирдэ. Холобура, ол соҕотох ийэ көрсөр кыһалҕалара уонна бу оҕотун олоххо үөрэтиитэ бу айымньыга оттон суруйааччы олус үчүгэйдик суруйбут. Бу кинигэни оттон Казахстан Казахстан правительствота да диэххэ бу эдэр ыччаттарга оҕону үлэҕэ иитэн таһаарарга уонна мотивационнай кинигэ диэн ааттыыбыт буоллаҕа дии билиҥҥи тугунан тылынан диэххэ оннук айымньы диэн этэллэр онон буоллаҕына бу кырдьык наһаа сөпкө таба тутуллан бу тылбаастаммыт эбит сөп билигин биһиги ааҕааччыларбыт эдэр ыччакка оҕоҕо маны ааҕан иһитиннэрдэхпитинэ чахчы бу ким баҕарар холобура маннык үрдүк үктэлгэ дьулуурдаах, тулуурдаах үлэҕэ бэлэм үлэһит холобура кинини билигин биһиги оттон хомойуох иһин билэбит оҕолорбутун үлэҕэ иитии биһиги кэмнээх курдук буолбатах барыттан бары харыстааммыт диэбиккэ дылы оҕо үлэҕэ оннооҕор били оскуолаҕа даҕаны холобура тугу этэй кылаастарын муостан суйбат иҥин буолан туралларбыт да биһи бары ол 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 ону аастахпыт дии үлэннэн иитилиннэхпит кырардахпыт иттэн ону бу ийэтэ эҥин наһаа оҕо ийэтин кытта сыһыана гин наһаа үчүгэйдик бэриллибит дьэ ону буоллаҕына Нина Егоровна олох уу сахалыы тылбаастаабыта наһаа чугас киһиэхэ холобура туох даҕаны онно итэтиппитим курдук атын бу омуктары ааҕа олоробун ээ диэбэххэ киһи бэйэтигэр ылынан бу айымньыны ааҕар. Бу буоллаҕына, биллэн турар, тылбаасчыт бэйэтин төрөөбүт тылын олох баһылаабыта мантан көстөр. Холобура, тылбаас хайдах курдук умсугутуулааҕын ылыстылар даҕаны олох тохтооботтор уонна били бэйэҥ төрөөбүт тылгын олох чахчы тылбаастыыр тылгын баһылаабыт буоллаххына эрэ бу тылбааһыҥ оло үчүгэй буолар. Онон буоллаҕына чахчы бу Нина Егоровна бэйэтин сахатын тылын олох баһылаабыт киһи билэр, ол иһин үчүгэйдик тириэрдэр диэн киһи сыаналыыр. Оттон уонна Нина Егоровнаны мин уруккаттан билэбин, хаһыакка бииргэ үлэлээбиппит, кини бэйэтэ эмиэ наһаа дьулуста, дьулуурдаах, дьулуста да тиһэҕэр тириэрдэр. Ол иһин дьэ бу үлэтин биһиэхэ түргэн кэмҥэ оҥорон биэрдэҕэ дии уонна дьэ бу кинигэ буолан таҕыста. Онон өттүн биһиги бу Евдокия Семеновна редактор кини бу эмиэ тылын-өһүн көннөрүүгэ эмиэ бэйэтин кылаатын, сыратын биэрбит киһи уонна көрөргө курдук бу кинигэбит таһын аныгылыы нейросеть искусственный интеллегинэн оҥорбуттара да ааха биһиги худуоһунньуктарбыт кини Нина, Нина да Давыдова ааха онон эмиэ бу ураты туох обложка буолар онно ити эһиги болҕомтоҕутун хатыыбын сөп маннык обложкалар хаҥа туттуллан эрэллэр холобура. диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна оттон дьэ Нина Егоровна салгыы айар үлэҥ өссө таһаарыылаах буоллун, биһигини кытта сибээһиҥ быстыбатын, өссө бииргэ хаҥаттан хаҥа проекка үлэлэһэн истиэ. Сөп, махтал. Үчүгэй. Итиэннэ буоллаҕына Эппитим курдук, биһиги бу кинигэбит күн сирин көрөрүгэр, оттон уопсайынан биһиги автор уонна редактор иккиэн холбуу үлэлээннэр бу кинигэлэр күн сирин көрөллөр. Сөп, онон биһиги кинигэлэрбит кыһаларын автор редактордара сороҕор чэ кинигэ хайҕанар, оттон кинигэ сыыһа буллахтарына редактор буруйданар диэбиккэ дылы ону кинигэ кэннигэр кып-кырачаан редактор быһырыыга Евдокия Еменевна Иринцеева диэн суруллубут буолуохтаах. Онон оттон биһиги редактордарбыт үлэтигэр эмиэ болҕомтону биэриэххитин баҕарабыт ааҕааччыларга. Уонна оттон биһиги Евдокия Семеновытыгар эмиэ хэбэкки дьөрбөтүн туттарабыт. Махтанабын, хибиккини наһаа таптыыбын диэх. Спасибо. Доктор, туох диэн, аны хобу курдук диэн били бэйэтин нууччалыы айымньы хуруйан баран киһибит диэн я не писатель, я всего-то переводчик диэн баран бэйэтэ кэпсииринэн үчүгэй кэтэрээммин хахабын ээ хахалыы туккуйдугун барытын уонна ити кинигэ гин оҥорор буоллахпына мин ону тылбаастааммын суруйабын ээ диэн үчүгэй кэпсиир олох ону баара ити кинигэтин редактора нуучча киһитэ этэ Екатерина Анатольевна Барахан Третьякова, ону ааҕан баран наһаа сөхпүтэ. Ну, если там якутского даже намека нет диэбитэ. Ой, Нина как пишет, диэн наһаа үчүгэйдик хайҕаабыта, наһаа туох аҕыйах туочука хоппутой, уонна сир аатын игин тутуһуу баар этэ, уонна олох туга наһаа үчүгэй этэ. Көрбүтэ ып-ыраас этэ. Исповедь исчезнувших диэн кинигэтэ, нууччалыы суруйбут кинигэтэ. Ол кинигэтэ били Казахстаҥҥа тылбаастанан онно биһиги презентацияҕа бука бары сууллан тиийэн бараммыт ол «Я не писатель» диэтэхпитчи. Сөп? Онон буоллаҕына, бу ыарыыга буоллаҕына кини тылбаасчыт быһыытынан биһиэхэ олорор, ийэ тылыгар кини тылбаастаан бу кинигэни хахааҕааччытыгар биэрдэ. Ону дьиҥинэн бу кинигэ таккымыан сөп этэ өскөтүн биһиэхэ киэҥ ааҕааччыга киэҥ ааҕааччы араҥатыгар анаммыт эрэдээксийэ хуоҕа эбитэ буоллар диэххэ. Ити редакция массовых и популярных изданий диэни өйдүүргэ судургу курдук хахалыытыгар мин түөрт сыл кэриҥэ үлэлээтим даҕаны куруук доҕолоҥнотон токкуйдун көмөлөһөөрү Алина кэллэ. Кини куруук этээччи. Мин Алинаны улахан батык көрдөхпүнэ этэн биэрээччи эрэдээксийэбит сахалыы аатын. Сөп, онон буоллаҕына биһи туох да чахчы креативнай, туох да чахчы инники хардыылаан иһэр сэбиэдиссэйдээхпит. Уонна били нууччалыы эттэххэ бэйэтэ ньуохтаах. Кинигэ буолуох айылаах айымньын олох курдары көрөр бэйэтэ, таайар, ааптарын хаҥатын-иҥэтин иһиттэҕинэ, сирэйин-хараҕын көрдөҕүнэ кини олох чуо булан ылар. Онон бу хаалаҕа олорооччулар үгүстэр бу Надежда Петровнаны кытта ситимнээх буолуохтааххыт. Эһи кинигэлэргит да таххабыт буолуохтаахтар, эһиги араас матырыйаалларгыт, үлэлэргит даҕаны кини нөҥүө ааспыт буолуохтаахтар. Онон Нина бу тылбааһы таххарыгар тылбааһы көрөн баран ити быһаарыныыны ылынарга, конечно, биллэн турар Надежда Петровна өҥөт этэ. Онон билигин мин Ааҕааччы киэҥ араҥатыгар анаммыт таһаарыылар эрэдээксийэтин сэбиэдиссэйэ Надежда Петровна Андросоваҕа тылы биэрэбин. Үтүө күнүнэн чэ бастатан туран Нина Егоровнаны бу Саҥа айымньыҥ күн сирин көрбүтүнэн, үөрэн-көтөн туран итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна редакциям кыргыттарым ааттарыттан бары үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибит. Нина Егоровнаны оттон биһи 2021 сыллаахха дии ити «Исповедь исчезнувших» диэн кинигэтинэн. Ону бэчээккэ бэлэмнээн, күн сирин көрдөрөн билсэн турабыт. Онтон ыла биһини кытта өрүү бииргэ үлэлэһэр, кинигэни эрэдээксийэлиир, внештатнай редактор курдук эмиэ үлэлэһэр. Уонна оттон бу кини били эти я не писатель диирэ эмиэ да бэйэтин санаатыгар оруннаах курдук буолуо. Тоҕо диэтэххэ, кини профессиональный тылбаасчыт буолла дии. Үйэтин тухары тылбааска үлэлээн кэлбитэ уонна тылбаастан куорсун анньынан кини бу суруйар эйгэҕэ, айар эйгэҕэ киирэн бу кини уонна уратыта диэн мин саныахпар икки тылынан олох үчүгэйдик икки тылы үчүгэйдик баһылыыр. Сахалыы да үчүгэйдик уруйар, нууччалыы да үчүгэйдик уруйар. Ол кини оттон бэйэтин уратыта дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, икки тылынан итинник кини курдук ураннык, уустук, уустаан-ураннаан суруйар киһи аҕыйах буолуо дии саныыбын. Нина Егоровнаттан бэйэтэ наһаа сэмэй, бэйэтэ бу куруутун күлэ үөрэ сылдьар киһи, төһө даҕаны кыһалҕалаах да буоллаҕына, кини куруутун син биир санаатын өрө көтөҕөн, инники наһаа үчүгэйдик оттон дьону кытта бииргэ үчүгэй баатык үлэлэһэр, биһи онтон наһаа үөрэбит. Бу казах тылбаасчыта айымньытын тылбаастыырга миэхэ парити былырыын ээ бу аас иллэрээ сыл кини били Казахстаҥҥа баран кинигэтин презентациялаабыта. Ол арааһата киниэхэ курсун аспыт буолуохтаах. Миллионер из аула диэн бу казах суруйааччыта, бэйиэтэ, суруналыыһа, Казахстан Республикатын үтүөлээх деятелэ Сауле Досжан билиҥҥи кэмҥэ бу Казахстаҥҥа бестселлер айымньыта. Оскуола оҕолоругар анаан суруйбут айымньыта. Ону оскуола оҕолоро бары ааҕан, Казахстаҥҥа биһи бара сылдьан наһаа соһуйбуппут. Оскуола оҕолорун кинилэр олох били ааҕар буолуохтарыттан ааҕыыга сүрдээҕин болҕомтолоохтук туохтууллар эбит, киллэрэллэр эбит. Быыстапкаларга автобуһунан тиэйэн аҕалаллар. Элбэх оскуоланы оскуоланнан олох уонча автобус кэлэн оҕолору сүөкүүр, онтон төптөрү барар, онтон эмиэ уонча автобус кэлэр. Күнү быһа оннук оҕолору таһаллар. Инньэ гынан били литератураҕа оҕолору сүрдээҕин киллэрэллэр эбит. Ону бу «Миллионер из аула» диэн айымньыта ол, ол иһин оттон били сүрдээҕин болҕомтону таппыт уонна оҕолор интеллектуальнай оонньуу айбыттар, куонкурус ыыппыттар, уруһуй куонкурса уонна онтон да атын өссө интэриэһинэй тэрээһиннэри тэрийбиттэр эбит сөп. Ол айымньытын бу Нина үчүгэй баайытык ылан тылбаастаан бу билиҥҥи кэмҥэ бу саха литературатыгар оскуола үрдүкү кылааһын оҕолоругар аналлаах, ыччакка аналлаах айымньылар аҕыйахтар. Ол онно бу кини айымньыта олох билигин саамай актуальнай тема буолуо дии саныыбын. Онон оттон бу айымньыны хайда эрэ аны кэлэр үөрэх сылыттан оскуола оҕолорун оҕолорун ортотугар туох эрэ тэрээһиннэри ыытан, оҕолору билиһиннэрэн үөрэтиэхпитин, ээ маннык туох эрэ тэрээһиннэри ыытыахпытын хайда эрэ баҕарабыт. Тоҕо диэтэххэ, оттон бу билиҥҥи кэм ырыынак сокуонун, олох сокуонун туһунан бу суруйуулар оҕолорго олус туһалаах буолуо этилэр дии саныыбын. Уонна оттон бу манна эмиэ соҕотох ийэ оттон кыһалҕата, кини олоҕо барыта көрдөрүллэр. Ону бу оҕо олох кыра сааһыттан хайдах курдук кини күүстээх санаалаах, үлэҕэ иитиллэн, кыһалҕалары туоруурга бу дьулуһар уонна оттон бу ону ситиһэр буоллаҕа дии. Оннук ити Марина Гаврильевна эппитин курдук мотивационнай туохтаах кинигэ күн сирин көрбүтэ, бу биһи оҕолорбут эрэ эмиэ итинник туох буолуо этэ буоллаа дии. инники олохторугар эмиэ иитэр-үөрэтэр суолталаах буолуо этэ дии саныыбын. Дьонун үгүс элбэҕи эппэккэ эҕэрдэлиибин уонна бэйэбит редакциябыт аатыттан сэмэй бэлэхтээхпит, ону эйиэхэ туттарабын. Барыта миллионер. Уонна бу ааптар, суруйааччы уонна редактор диэн кыдьык бу Нина Егоровна уонна Евдокия Семеновна наһаа олох үчүгэй маннык тандем үлэлээтилэр һэ. Ол иһин айымньылара эмиэ түргэн баайтык, үчүгэй баайтык, туох да мэһэйи көрсүбэккэ олох бэчээттэнэн күн сирин көрдө. Онон Евдокия Семеновнаны эмиэ эҕэрдэлиибит. Ийэ манна эмиэ бэйэбит сэмэй бэлэхтээхпит. Барыта этэҥҥэ буоллун. Чэ көрдөр. Туох өйдүү саныы сылдьаргар диэн. Кэннэ бу. Кэннэ бу. Уонна Нина Егоровна уоскуйан хаалбакка, өссө даҕаны бэрт интэриэһинэй, сонун айымньылары өссө да айа тураргар, бииргэ үлэлэһэрбитигэр биһи баҕарабыт уонна оттон эрэнэбит өссө даҕаны интэриэһинэй айымньылары айыаҥ Махтал буолуохтун, махтал бастыҥа буоллун. Дьэ, ити креатив диэн чахчы креатив. Бу биһиги Надежда Петровнаны кытта бииргэ үлэлиирбит тухары хас биирдии бу маннык биһирэми туох эрэ уратылаах курдук гына оҥоро сатыырбытыгар бу кыргыттарын наһаа үчүгэйдик уһуйар, иитэр, үөрэтэр. Онон үчүгэй оскуоланы бара сылдьаллар Алина хойутаатын футболкабын кэтэһэр ыттым. Онон футболкам тырыттыар диэри де кэтиэм да соһуччу байбыт миллионер буолуохпар диэри диэн. Наһаа үчүгэй махталы кытта. Доҕоттор, үөрэ-көтө үлэлиир хаҕа күн сиригэр туох даҕаны суох. Уоннаттан түмүктээх үлэ үөрүүтэ үгүс диэбит курдук ити ааспыкка биһиги биир карточканы Дьокуускайдааҕы педколледжка биһирэмнээн турабыт ааспыт нэдиэлэҕэ онно учуутал наһаа үчүгэйдик эппитэ. Аны үөрэх дьыла хаҕаланнаҕына литератураҕа киирсиэхэйиҥ. Литература биһирэмигэр олонно киирсиэхэйиҥ биһиги оҕолору бу курдук түмэ тардыахпытын сөп диэбитэ. Хөп онон буллаҕына биһиги ити педколледж оҕолоро сүрдээх олох аһаҕастар, наһаа үчүгэй учуутал буолаары сылдьар оҕолор олору кытта кэпсэтэммит биир эмэ кинигэни онно биһирэмнээтэхпит эмиэ наһаа үчүгэй буолуо этэ диэн. Биһирэмҥэ тоҕо кэлэбитий? Биһирэмҥэ санаа атастаһаары, туох эрэ саҥаны билээри, туох эрэ ол саҥаттан үчүгэйгэ тиксээри, өй ылаары уонна салгыы киһи бэйэтигэр туһанаары. Ол иһин дьону-сэргэни кытта билсэ, сэлэһэ, кэпсэтэ, таарыччы тугу эмитэ эбинээри диэн кэлэбит. Онон мин билигин тылы биэриэхпин баҕарабын дьэ Я не писатель кыыска, тылбаасчыт кыыска, чахчы, суруйааччы, эмиэ идэтийбит тылбаасчыт, суруналыыс, Полярная звезда сурунаал эппиэттээх үлэһитэ Ираида Гаврильевна Поповаттан биһиги бу санааҕын эттиэммит көрдөһөн турабыт. Ону Ираида Гаврильевна хата кэллэ. Онон үөрэ-көтө сырыы кэлии мэһии уустуктардааҕын төрдүөн тиийэн кэлбиккэр махтанабыт. Онон баһаалыста. Аха, күндү доҕоттор, бүгүн кырдьык наһаа үчүгэй интэриэһинэй тэрээһин буолан эрэр. Аха, бу туох диэххэ мин бу туох айымньы туһунан буолбатах, тылбаас туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Онон былаана бу арыый кылгас соҕус буолуоҕа. Бу биллэн турар бу Саули Досжан, Досжан диэн ити наһаа биллиилээх Казахстаҥҥа киһи барыта билэр, онно Казахстан таһынан да билэр киһи эмиэ элбэх быһыылаах дии. Онон буоллаҕына бу биллэн турар наһаа табыллыбыт үчүгэй айымньы, ону буоллаҕына бу биһиги Нина Егоровнабыт ылан эмиэ өссө тупсарда диэххэ сөп. Тоҕо бу тугунан тупсарда диэххэ утары тылбаас буоллаҕына хайдах эрэ били уус-уран айымньы курдук буолбатах, хайдах эрэ документальнай айымньы курдук буолан хаалааччы. Ону били атын омук атын биир туох эрэ хайысхалаах, атын санаалаах оноолоох син биир атыннык тугу эрэ хоһуйар игинниир, онон буолла кинилэри олох туруору тылбаастаатахха табыллааччыта суох. Онон буоллаҕына бу именно адаптационнай методиканан туһанан саха ааҕааччытыгар анаан именно бэлэмнээн, именно бу саха ааҕааччыта ылынарыгар сөп түбэһэр гына смысловой тылбаас. Ити наһаа үчүгэй, тоҕо диэтэххэ бу маннык бу маннык киһиэхэ бу табыллыбат. Киһи хайаан даҕаны бэйэтэ дууһатынан суруйааччы, бэйиэт да буолуон наада. Оччоҕуна үчүгэйдик табыллар уонна туох диэри гынабын. Бу маны ааҕа олорон аны туран мин биирдэ даҕаны туох дии санаабытым. Бу саха айымньытын ааҕан эрэбин дии санаабатым. Тоҕо диэтэххэ хороҕор эмиэ баар буолар ити. Оһуоба алтайдары игин тылбаастаатахтарына хайдах эрэ саха тугугар киирэн хаалаҕын. Ону фольклордарын эмиэ саха киэнинэн уларытан кэбиһэрин эмиэ наһаа чэпчэки курдук. Онон били хайдах эрэ аһары сахатыттан кэбиспиттэр эмиэ киһи хайдах эрэ саныы аа бу саха сиригэр буола турар курдук диэн умнан кэбиһэ кэби ээ арбат алтайдар этэ дуу ааттара кэллэҕинэ инньэ дии ааҕааччыгын диэн манна мин биирдэ даҕаны туохтаабатым. Барыта олох били казах олоҕун көрдөрөр. Биһигиттэн биллэн турар казахтар аймахтарбыт атыттар. Ол гынан баран бу бу наһаа үчүгэйдик бу барыта туох диэн уопсайынан бу сахалар уонна казахтар били туохха үөрэххэ тардыһабыт күүскэ. Аха, ол ону буолна атын омуктар эмиэ сатаан өйдөөн көрөр эбиттэр. Бу манна эмиэ үөрэҕэ суох ийэтэ оҕотугар бу олох кыра эрдэҕиттэн туохтаан иитэн таһаарар буоллаҕа дьэ. Онон буоллаҕына эмиэ ити наһаа дьикти үчүгэй баҕайы туохтар эмиэ хайдах сахалыы баайы курдук өйдөбүллэр эмиэ бааллар. Вот, аны туран бу биир туга дьиктитэ диэн манна буоллаҕына Нина Егоровна туохтаабыт бу холобур Сорох сирдэринэн наһаа үчүгэйдик били обращениены үчүгэй тоойуом иҥин диэбит сөп. Били акмал диэнин үрүҥ илгэ диэбит. Итиннэ ровно хөп түбэһэр тоҕо диэтэхэ били туга суолтата ровно хөп түбэһэр. Ол иһин бу холобур уоһах, уыс ол гынан уоһах диэн били арыйатын били туох бөкүнүк били уоһаҕынан оҥоһуллар ас буолааччы дии. Аны туран бу чуойбааты кэмэ кулунчугум диир игинниир уонна бу манна таҥарата эмиэ араастаан бу бишмилля да диэн баар, сорох сиринэн Аллах да диэн баар. Ол да наһаа үчүгдүк үрдүк ыйыы диэн эмиэ туоххандар үчүгэй иһиллэр диэбит курдук буолан тахсар. Комплимент диэн, комплимент. Сэ, махтал буолуохтун. Ити ырытыыны истэр наһаа үчүгэй буолааччык. Онно ардыгар киһи 100% сөбүлэспэт. Биллэн турар, хас биирдии киһи бэйэтэ уратытык ханыыр буолла, ханыыр ханаалаах буолар буоллаҕа дии. Онон кинигэбит илдьирийэр диэри ырытыыга киирдибит. Билигин мин тылы биэриэхпин баҕаран Лидия Николаевна Романоваҕа Гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар проблемаларын институтун сүрүн научнай үлэһитигэр, филология наукатын кандидатыгар. Махтал. Лидия Николаевна, манна олорон эрэ ааҕыаххын сөп. Манна туран туохтар. Күндү бу кинигэ сүрэхтэниитин кыттааччыларын барыгытын эҕэрдэлиибин. Нина Егоровнаны эмиэ эҕэрдэлиибин улахан бу маннык ситиһиигинэн, маннык таһаарыыгынан. Миигин литературовед быһыытынан ырыт диэн көрдөспүт иһин аан бастаан мин прям чаас аҥаардаах доклад часто чаас кэриҥэ олоҥхолоох кэлбитим аан бастаан ол гынан баран маннык бэйэм тылбынан этиэм дии. Мин икки литератураны үөрэтэр киһи быһыытынан икки түгэни бэлиэтиэхпин баҕарабын. Билиҥҥи литература ити дьэ тылбаас саҥа олох күүскэ сайдан эрэр күттүөннээхтик ол наһаа үөрдэр. Аны былаана иккиһинэн оҕо сахалыы тылынан оҕо литературата олох симэлийэн бу харгыстанан бүтэн эрэр кистэлэ суох этэ. Онон билигин холобура ити икки ыал оһоругу тылбаас да өттүн мону оҕо литературата сайдарыгар улахан суолталаах кинигэ таҕыста диэн мин холобура бэлиэтиибин. Манна уопсайынан даҕаны ханнык баҕарар литератураҕа тылбаас уонна оҕо литературатын сайдыыта уопсайынан национальнай литература сайдыытын таһымын көрдөрөр курдук. Төһөннөн тылбаас уонна оҕо литературата сайдыылаах, оччонон национальнай литературата бэйэтэ эмиэ күүстээх уонна кэскиллээх буолар диэн. Онтон буола бу кинигэ туһунан эттэхпинэ, амыстаммын кыратык ити ким туһунан этиэм, Сауле Должак туһунан хаҥа холобура биллим. Наһаа биллилээх индитлэр бу хаҥа холобура биллим дьэ бу аан дойдуга биллибит эбит. Кини били Россияттан арахсаннар көҥүл буолбуттарын кэннэ, Казахстан көҥүл буолбутун кэннэ ити туох баар били улахан проблемаларын, олохторо-дьаһахтара алдьаммытын туһунан улахан баара романнардаах эбит. «Трагедия и судьба» диэн уонна «Мое чужое сердце» диэн. Ол «Трагедия и судьба» диэн ити Семипалатинскай полигон таһыгар боростой дьон олорбут дьылҕаларын ону кэпсиир кэпсиир улахан романа туохха 19 сыллаахха Букер лонг-лиһигэр киирбит эбит международная премияҕа. Онтон балаанай «Мое чужое сердце» диэни 2017 сыллаахха Швецияҕа открытая Евразийская литература диэн фестивальга эмиэ номинацияламмыт. Онтон бу «Миллионер из аула» диэни Казахстаҥҥа улахан престижный конкурс баар эбит литературный алтан калам диэн. Онно баллаанта миэстэлэспэтэх, ол эрээри төрдүм биир тыһыынча куолаһы ылан эмиэ бастыҥ кинигэннэн ааҕыллыбыт эбит. Онон ити олох Нина Егоровна олох улахан суруйааччыны холобура ылан тылбаастыыр. Ол эрээри дьиктитэ диэн бэйэтэ этэринэн бу кинигэ нууччалыы тылбаастамматах буоллаҕа дии, хаҥа тылбаастана сатыыр эбит. Онон бу кини быһа барыллаан көҥүл тылбааска олоҕуран суруйар. Онон бу суруйуута дьиҥинэн холобура биэһэн бырыһыана авторскай диэххэ сөп. Бэйэтин айымньыта. Онон били истиилигэр даҕаны, тылыгар-өһүгэр даҕаны улах били бэйэтин авторскай ситиһиитэ киниэнэ. Ити биһиги улахан суруйааччы тылбаасчыппыт, поэт тылбаасчыппыт Семен Руфов этэн турардаах. Тылбаасчыт киһи үрдүк культуралаах, киэҥ билиилээх, айар дьоҕурдаах, үчүгэй артыыс курдук хайа баҕарар автор истиилигэр сөп түбэһиннэнэн ол кини стилин соҥнообокко эрэ бэйэтэ саҥаны айан таһаарыахтаах диэн. Мин көрдөхпүнэ Нина Егоровна тылбааһа онно олох толору түһүктүбэр. Кини үрдүк культуралаахтык олох бу холобура бу оригинал текстка олус харыстабыллаахтык наҕыллык үөһэ үөрэ үөрэ-тараа туппакка аһара барбакка ити бу эбити Кемия Семеновна Шөбаатык иннигэр суруйбутун курдук били аһара барыыта суох олох дьиҥ саха тыыннаах айымньыны хоруйар. Ол эрээри холобура Сауле Дылжак тугун эмиэ биэрэр истиилин. Холобура бу Сауле Дылжага маннык диэн сыаналыыллар эбит айымньыларын ощущение настоящести, подлинности происходящего. Сначала кажется, что все проще некуда, непритязательно, предельно искренне изображена судьба человека. Раздумчивая, медленная эпическая интонация, сама поступь этой прозы напоминает бескрайние казахские степи дииллэр эбит. Уустугурдубат эбит. Кэпсээннэригэр даҕаны, романнарыгар да уустугурдубат, тыла-өһө боростуой курдук, ол эрээри ол судургу истиил нөҥүө кини наһаа уустук киһи уйулҕатын айманыытын киһи сайдыытын олус бэркэ тиэрдэр диэн кэпсииллэр эбит. Ону холобура мин көрдөхпүнэ бу Нина Егоровна онно именно наһаа тартарбыт. Бу судургу истиил нөҥүө олус уустук киһи уйулҕатын хамсааһына, личность быһыытынан сайдыыта олус чопчутук, чуолкай баайдык бэриллибит. Аны буоллаҕына ити бу оҕолорго аналлаах диибит билигин бачча туһаайыллыбыт оҕолорго, эдэр ыччакка тот бу төрөппүттэргэ эмиэ наада холобура толкуйдатар элбэхтик бу оҕону иитиэххэ хайда иитиэххэ сөбүй диэн. Бу айымньыга мин көрдөхпүнэ били бу биһиги литературабытыгар дьоруой, хаҥа дьоруой үөскүүр. Дьиҥнээхтик билин биир сүүйэ оҕолоро дьоруойдара кимнээҕий Гарри Поттердар там эти хоббиттар иҥин баллади үксэ мистика, фантастика геройдара уонна даҕаны эмиэ куһаҕана суох литература баар эмиэ үтүө мөкү куһаҕан үчүгэй эмиэ охсуһуута диэбит курдук. Ол эрээри били урукку курдук биһиги көлүөнэ курдук урут биһиги Павка Корчагин, Коля Манасов, Тимур его команда диэбит курдук холобура бу олоххо бэйэлэрин чугас дьонноругар үтүөнү, үчүгэйи оҥорон дьоруой буолбут, холобурбут буолбут билигин оннук литература олох суох буолла. Үксүн эдэр ыччат туһунан, оҕо туһунан хайда эрэ билим солоҕу оһоргор таһаарар курдуктар. Онтон билигин холобура ити Бушамарт кидик билигин оннук идеал холобур буолан тыһын оҕолорго эмиэ маннык литературнай холобур буолуон сөп мин көрдөхпүнэ. Ото литература бүппүтүнэн били көрдөспүттэн били айымньы тугун эттэххэ буоллаҕына туох били сюжет хамаҕатык баай хамсанан бу айымньы хамсаныыта хамаҕатык сайдарынан эҥин уон олус наҕыл дьоһуннаах уонна сэргэх сэһэн буолбут сахалыы тыыннаах. Ол Сауле кэмҥэ киниэнэ били наҕыл ыксала суох диэбит курдук били наҕыллык барытын кэпсиир били били Карбискания казахская степь дииллэр дии эмиэ бу сахалыыга эмиэ оннук буолбут Нина Егоровна хоруйдук эмиэ олох намыын олох наҕыл олох били били сэһэргэһи олорор курдук ааҕаргар бу туохтары кытары. Аны уобарас арыйдыыр эмиэ этиэхпин баҕарабын. Ити оҕо уобараһа ити баар холобура кини улахан итэҕэтиилээх кэпсэтэрэ, ханыыра, оҕо сааһыгар сөп түбэһэр барда. Диалогтара, монологтара, ис монологтара этэр. Оҕо хас сааһыгар сөп түбэһиннэрэн суруйар Нина Егоровна. Ити холобура ийэтин көмүскэһэн айманарыгар тыла-өһө, онтон улаатан иһэн боччумуран эмиэ били ис санаата, дьону кытта кэпсэтиитэ. Онно барытыгар били хайдах уларыйар кырдьык били оҕо улаатан бэйэтэ ис туга били личность быһыытынан уларыйан иһэрэ диалогунан, монологунан наһаа үчүгэйдик көрдөрүллүбүт. Онтон улахан ситиһиим диэн Онно болотом туох диэн өстөөхпүн баҕарабын. Уопсайынан киһи били элбэҕи толкуйбут сюжет маннык били хас түһүмэх бэйэтин кытта үчүгэйдик ситимнэһэн кэпсээн курдук сэһэргэһэн били уопсайынан били в лучших традициях жанровой формы повести суруллубут. Сэһэн биир дьоруой тула курдун сайдан барар. Дьон холобура Кыдьыконта сайдыыта саас-сааһынан кэҥээтэн кэҥээн иһэр. Холобура ити кинилэр саҕаланалларыгар били олох ыраах ауылтан ыраах даже олороллор кинилэр. Олох бүтэй ыраах түҥкэтэх сиргэ олорон ыралара, уйалара, эйгэлэрэ кып-кыра. Онтон били олох очуртара саҕаланыгыттан аны били киэҥ аартыка тахсар эргимтэлэрэ кэҥээн иһэр. Ону сюжекка эмиэ үчүгэй баайдык онто били састааһынан хас түһүмэх аайы оннук били сайдар сайдан иһэр, кэҥээтэр кэҥээн иһэр. Эк онно буоллаҕына өссө били дьоруойуҥ бэйэтэ проблема выбора диэн баар. Хас ырыа аайы кини талар Тугу гынам дии или били оҕолору кытта оонньуу барабын дуу, или эбэтэр үөрэхпэр кыһаллабын, үлэлиибин. Куруутун кини оннук били выбордар. Онон кини били баҕа санаата баайар, байар, талар баҕа санаатыгар ханнык ыалынан барарыгар ити куруутун талар. Сөптөөх суолу талыы олоххо бу хаамай наадалаах дьону холобура ити оҕолорго наһаа наадалаах диэбит өйдөбүл. Эн сөптөөхтүк бэйэҥ суолгун таллаххына, эн ыра санааҥ туолар диэн. Аны били проблема выбора наһаа үчүгэйдик эмиэ көрдөрүллүбүт. Ону уопсайынан итирдик буоллаҕына били бэйэтэ итирдик дьаарыстанан саас-сааһынан уонна били оннук маннык отто били маннык новинка курдук оннук маннык вставки лирические отступление диэн суох били классическая форма повести. Итиирдик айымньы эмиэ били бэйэтин хамсыгырдуулаах истэр ааҕарга. Били саас сааһынан маннык туох курдук били маннык туохтан эриллэн-эриллэн кэҥээн-кэҥээн оннук били туохтан барара итиирдик ааҕарга интэриэһинэй баҕайы эмиэ. Ону буола били сюжет үс туохха хаамай тоҕоосто олоҕуран сайда турар олук быһыытынан. Холобура ити куруутун хатылана турар кини аатыттан киһи аатыттан саҕаланар диэн. Аҕата аат биэрбит дэлэй баай буол диэн. Ол онто куруутун хатыланан ийэтэ куруутун киниэхэ хатылаан этэ турар. Онто кинини эмиэ куруутун били тута сылдьар, били кэтэҕигэр маннык олордо сылдьан били сайдыахтаахпын, байыахтаахпын аҕам миэхэ аат биэрбитинэн. Иккиһинэн ийэтэ бу хаамай күүстээх энергетикалаах уобарас. Кини персонаж мотиватор диэн. Кини били олох били сайдыыга анньа сылдьар киһи кини ийэтэ. Ол абара кини этэр үлэтинэн, үөрэҕинэн эн байыахтааххын, талыахтааххын диэн. Онтон буоллаҕына кини оҕо санаата эмиэ байыта, мин тоҕо байыахтаахпыный диэн. Ийэм олоҕун тупсараары диэн. Кинини атаҕастаппат буолан, кинини ыарахан үлэттэн босхолуур буолан, кини дьиэтин тупсарар буолан диэн били сарайын оҥортааһа Ити ити кинини саамай көҕүлүүр күүһэ ийэтэ. Ийэтэ кинини анньар сайдыга. Онтук эмиэ били һээһэн тухары харата оннук хайдан этиллэ турар. Уонна үсүһүнэн дьону кытта дьон буол диэн. Бу туостаах дьонноох киһи хаһан да охтубат эмиэ били төһөннөн киһи эйгэтэ кэҥиир аймахтарга хайдах сыһыаннара туохтара били аймахтарын кытта хайдах сайдан иһэрэ ити барыта эмиэ кининэн ол ити үс туох били тоҕоос кинини бу сэһэни маннык сайыннаран бара тур. Итинник онуота уопсайынан олох Нина Егоровна Ити биир өттүнэн казах национальнай уратытын наһаа сөпкө көрдөрбүт. Ол эрээри били аһара барарыыта суох. Аһара били казах өйдөбүллэринэн терминэн киһини били ылаппат. Ону били били сахалыы барыта суруллубут. Ону били казахтыы тыл киирбит буоллаҕына били олох чопчу сөпкө били тэҥинэн кэминэн бэркэ киирбиттэр. Онон буола ити тыл өсөттүнэн холобура мин оннук сыаналаат. Онон ити бу Саулер кинигэтин президент бэйэтэ олох чопчулукааһынан оскуолалар библиотекалары барытыгар тарҕаппыт эбит. Онон мин санаабар буолаараа бу кинигэни манна да саха сиригэр эмиэ оскуолаларга тарҕатыахха сөп буолуо. Оскуола библиотекаларыгар аахтарарга диэн. Буоллаҕына Нина Егоровна өссө биир кэрдиис өссө биир таһымҥа үрдүк таһымҥа тахсарга Бу биһи биир саамай сөбүлүүр, таптыыр однокурсницабыт Дьүөгэм киһилэри баҕаран уонна бу биһи курспут аҥаара кэлэн олорбут эҕэрдэлээри. Сөп доҕоттор наһаа үчүгэй чахчы даҕаны дьиҥнээх биһирэм диэн маннык буолуохтааҕа буолуо. Олох чахчы литератураҕа наука өттүттэн кыратык хараххын хобурдук гынан кыҥаан көрөҥҥүн туох санааҕа-онооҕо кэлэр диэнигин ити кинигэни оҥорооччу дьоҥҥо биһиэхэ эмиэ сүрдээх туһалаах, наадалаах оҕо литературатын таһымын эмиэ наһаа үчүгэйдик ыйдыҥ. Онон буоллаҕына итини барытын биһиги сүрэхпитигэр, өйбүтүгэр иҥэринэн, сөҥөрүнэн олоруохтаахпыт. Билигин ити Нина Егоровна эппитин курдук Оксана Павловна Гаврильева Айсана кэлэн олорор, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Хатас орто оскуолатыгар нуучча тылын учуутала. Онон бу эмиэ биир кылааһын э, үрдүк үөрэххэ бииргэ үөрэммит үөлээннээхтиилэр. Онон баһаалыста Оксана Павловна эйиэхэ тыл. Онтон бүгүн улахан бырааһынньык День славянской письменности диэн. Онон бу манна кэлбит бары филологтары, учууталлары итиитик истиҥник эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Уонна бастатан туран бу дьүөгэбин, бииргэ үөрэммит Нина Егоровнабын бу кинигэтин сүрэхтииринэн эмиэ итии истиҥ эҕэрдэ. Айар үлэҕэ бука бары туох эрэ сыһыаннаахпыт буолбат үлэлиир учууталбыт. Ону буоллаан ити билигин Маайыйга оҕо үөрэнэ сүрдээх ыарахан. Иппитии, сып-сылаас, таһыччы наһаа үчүгэй. Ону оскуола аайын олорор сүрдээх ыарахан. Ону ити сэттис б кылаас диэн баттаҕым турар кылаастаахпын. Онно буоллаҕына ити Нина кинигэтин аҕаламмын били аахтым. Хайа ону үөрэттиэр эрэ буолуохпун эһиги маннык били кинигэтэ кэпсээнни истин диэн сахалыы аахтым уонна били этэр буоллаам дии. Бу олох ханна эрэ аул даже дэриэбинэттэн ыраах аултан ыраах ханна эрэ олох үөрэн түгэҕэр бэйэлэрэ эрэ ол барааннарын манаан олорбут оҕо бу маннык буолбут диэн. Аха кини миллионер буолбут диэн били боростуойдук быһаарабын. Миллионер буолбут да хайдах игин диэн били наһаа интэриэһиргээтилэр. Аны эһиги эмиэ оннук буолуоххутун сөп ээ диибин. Буолабыт да буолаҕын, баҕардаххытына буолаҕын. Аха бу оҕо бастаан тугу хайдах атыылаабыт игин диэн кэпсээн оннук аахпыппар олох миллионер буолбут курдук сананнылар барахсаттар. Аны киһи баҕардаҕына барытын кыайар диэн. Аны мин бэйэм эмиэ оннук кылааска биир оҕону оскуола дьүүллээн да биэрбитим. Тугу барытын атыылыы сылдьар оҕо баар этэ. Ол тэтэрээтин ручкатын даже суруллубут тэтэрээтин кытта атыылаан кэбиһэр киһи баар этэ. Онно буоллаана били жвачканы атыылаһан аҕалар биир хоккуобайдаах били жвачканы уон хоккуобайга атыылаан. Дьэ эргинэн-эргинэн билигин биир ол киэн туттар выпускнигым Аргыстрой диэн ровно бу биһиги Ленабыт тиийэн кэллэ. Улахан били урбаанньыт буола үүннэҕэ оскуолаттан иһит оҕо курдук эмиэ кыраттан аҕалаан ол жвачка атыылаан таххан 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 это били миллионер конечно миллионна хаччаны ыытар киһи буоллаҕа дии да ону хайда эрэ олох Бу Нина кинигэтигэр олох уруурку санаат уонна ол эһэттис былар барэтэр буоллар эһиги эмиэ миллионер буолар кыахтааххыт диэн. Тоҕо ол кинигэни батыманна аҕалан биэрбэтин диэн өссө үнтү кыыһырдылар. Ону буоллаҕына айар кинигэ били маҕаһыыннарыгар бааллар ону киирэн атыылаһаарын игин дьоҥҥутугар этиҥиин диэппин буоллаҕына О ханна баарый? Уулуссата ханныгый? Ханнык автобуһунан тиийэбитий? Ону оҕолор интириэһиргээбиттэриттэн мин үрдээн үөрдүм. Онон итинник эттэххэ холобура бэйэм санаабын эттэххэ бу сэбиэскэйдии иитиилээх дьоннор бу казах уонна хака омуктар иһин биир аймахтыы омуктар буоллахпыт дебат да ону бу бастатан туран бу кинигэ икки норуот били доҕордоһуутун, аймахтыытын уоннаттан ити биир аан дойдуга дьоннор бука бар били биир уопсай интэриэстээхтик, эйэлээхтик олорорго били ыҥырар диэн өйдөбүллээхпин итиннэ. Уонна онтон ити Лидия Николаевна эттэ дии били маннык кыра туохтан улаатан иһэр диэн. Сайдыы барыта ити олоххо били спираль быһыытынан барар батта. Аха. Ону ханнык тоҕо, ханнык тоҕо бар, хайа өттүнэн сайдар кыахтаах диэн мотивация биэрэр диэн учуутал киһи быһыытынан үрдээҕин үөрдүм уонна биһирээтим. Онон Нина, аха, өссө даҕаны элбэх кинигэни таһаара тур. Уонна онтон бу туох диэн этиэхпиний биһиги бу бары иһиэтиспитинэн бары наһаа үөрэбит. Уонна Нина киһи быһыытынан наһаа олох үтүө улахан сүрэхтээх киһи. Кини бэйэтин туһунан хаһан да санаабат, ким эрэ кыһалҕата буолла да, ону быһаара сүүрэр бастакыннан. Олуһун мин кинини наһаа убаастыыбын уонна таптыыбын диэххэ. Баһыыбаларын бүгүн тылларынан ити бастакы да кинигэтигэр оннук этэ мин олорон элбэхтэ ытаан аахпыт кинигэм бастакы кинигэтэ даже улахан дьоннор оннук ону оҕолор итинник өй кыһанааҕа кэлэллэрэ үчүгэй баҕайы уонна маннык үтүө санаалааҕа сырдыкка элбэх билиигэ кинигэни ааҕар киһи оннук үтүө дьону кытта олоҕор көрсөр эбит диэн үчүгэй баҕайы эмиэ санаа киирэр. Ити курдук хайдах курдук профессоры кэлэн сүбэлээн, ити профессор эппит тылларын билин биһиги оҕолорбутугар да этэрбитигэр, сиэннэрбитигэр да этэрбитигэр наһаа сөптөөх тыллар боростуой баҕайытык үчүгэй баҕайытык уус-уран кини боростуой тыллар диэн буолбата үчүгэй баҕайы уус-уран тылы баһылаабыта наһаа үөрдэр биһиги биһиги да араас дьон үөрэннэхпит бары баһылаабатах икки да тылынан баһылаабатах нуучча тылын хаҥараары үөрэнэ киирбит гынан баран улаханнык баһылаабатах дьоннор атын эйгэҕэ баран үлэлии сылдьабыт онтон баһылаабыт кыргыттарбыт билигин үлэлии дьыллартан киһи наһаа үөрэр Оттердон чахылдытын да уже Ол тухары үлэлиир дьыллартан киһи киэн туттар. Онон Нинаҕа баҕарабын өссө үрдүктэн үрдүк чыпчааллары переводчик диэн сүрдээх ыарахан, кырдьык икки тылынан баһылыаххын наада. Уонна эн ити эр санааны ылынан смелайын наһаа үчүгэй. Олох просто. кинигэн тылбар. Ол гынан баран сахалыттан диэн тоҕо ити бастакы кинигэн эмиэ Узбекистан, аны Казахстан, хаһан сахалыы переводун кэтэһэбит, сахалыы переводтаргын даҕаны, кэпсээннэргин да суруйаргын кэтэһэбит. Туох баар үчүгэйи, ситиһиини, үөрүүнү-көтүүнү дьиэ кэргэҥҥэр куруук маннык үөрэ-көтө сырыт, туох барыта табыллан истин, иннин диэки баран истин алгыс тылларбын этэбин. Круговын Нинаны бэйэм ааппыттан Ноговицына Лена диэммин. Улаханнык долгуйан туран кинигэни таҕыстаҕына мин олохтоох төбүүрү-көтүү ити бастакы уруллубут кинигэтин Наар эрдэ көрдүүр. Сабигина. Түргэнник ааҕа охсоору. ааҕа охсоорун олох бастакы кинигэтин эмиэ олох черновикка урулларыттан аахпытым. Иккис кинигэтин, конечно, эрдэттэн ис хоһоонун билбитим. Онтон бу кинигэтин ылан бараммын, мин ыллым да кыайан маны тохтообоппун дии. Хассыырда буолуо дуо ааҕабын. Ол впечатлениетын утуйабын, түһээн көрөбүн. Кинигэ геройа буолан хаалабын игин ону үчүгэй баҕайы. Ону Нинабыт наһаа талааннаах, наһаа талааннаах кыыс. Бастакы кинигэтэ перевод буолбатах, бэйэтэ айбыт кинигэтэ Ол кинигэбин суруйарбар мин бу Лена оскуолатыгар биир кыһын үлэлии сылдьыбытым. Ону буоллаҕына ол кэмҥэ суруйбутум. Ону буолна наһаа соһуйбута. Хайа маны суруйбуккунуй? Отон күнү быһа үлэлээн тахсыбытым батта диэн. Күнү быһа үлэлээн тахсыбытым, ханна да олорон суруйа олорорун көрбөтөм, арай кинигэ баар буолан хаалбыт. Наһаа өҕөбүн олох. Бу кинигэни булан эмиэ бокуой оһохчу тугу эрэ переводтыы дьэбин атын тугу эрэ переводтыы дьэ курдук кэпсии. Витагета. Витагет диэбиккэ дылы наһаа үчүгэй кинигэ тахсан кэлбит. Кыдьык эппиттэрин курдук оҕолорго воспитательнай туга дии олох хайысхата диэххэ дуу ынырык сүҥкэн оруоллаах. Биһи дьон боростой дьон ааҕарбытыгар наһаа интэриэһинэй. Маннык холобур мин аахтым, билим аны хиэннэрбин хайдах ааҕамма кэпсээн биэрбит киһи инньэ наһаа баҕарабын хиэннэрим ыраах баҕайы дьыалаларта баар кэллэхтэринэ Нинабытын эҕэрдэлиибит бу үчүгэй баҕайы интириэһинэй кинигэни таһаарбытыттан миэхэ соһуччу этэ. Отой эппэтэҕэ миэхэ мин куруук ыйыталаһа сатаабытым ээ Нина тугунан дьарыктанаҕын дуо диим. Оттон аһа үлэлиибин диир Онтон дьэ илэрээ күн этэ да миэхэ дьиэбэр тиийэн кэлбит тиийэн уох уһуну тоҕо кэлэрин эппэтэҕэ эмиэ ону мин куттана санаабытым ээ эмиэ рецензия суруттарар Дьэ мин һэп потому что буоллаҕына ити бастакы кинигэтигэр оннук гыммыта исповедь исчезнувших били конкурска аха барыахтаах ону аҕыйах күн хаалла но баһалса хуруйан кул диэн мин ой аттаахтар ортолоругар сылдьаҕын дьэ хуруйуохтара хайда мин хайыахпыный аккаастаат наатаатым ону Нина хуох миигин олох хадыргынан мин балаан диэн чүтү хуруйан нашулах пайтык хайаанча хуруйбутум Онтон ол кинигэ хайаабыта дии лауреат буолбута дии. Лауреат буолбута. Евразия Сибиир. Наһаа үчүгэй кинигэ, конечно. Ким аахпатах, билин дааны киоскаҕа баар, ылан ааҕаххытына олох резонансный кинигэ бар бар аха көрбүтүм аха мин туох баар билэр билбэт дьоннор барбараларыгар репостаабытым бу манааҕа наада диэн онтон бу кинигэ Бу кинигэни ааҕан бараммын эмиэ туох диэн аатым бу однокурсницалар наһаа преданный учууталлар баалар биһи учууталлаабыппыт бары ол гынан баран оскуолаттан атын эйгэҕэ үлэлиибит билигин һэ уонна бу учуутал кыргыттар наһаа үчүгэй кэттилэр дии сразу оскуола оҕолоругар били көрдөрүөхтэрин баҕаран кэпсээн уже уже барбыттар иһэ мин эмиэ буолан маннык диэн урут били список рекомендованной литературы диэн бар буолааччы дии ага ага билигин да баар эбит дии ага очень хорошо итиннэ туох хайдара киллэрэн методистарынан утверждайдатан кыдьык оҕолорго аахтарыахха наада Жомарт аҕата Кини оҕото биэс сааһыгар барааннарын төрөтө сылдьан улаханнык тымныйан, сыыстаран сыл да буолбатаҕа, өлбүтэ. Дьэ, биһиги даҕаны дьон тэҥинэн дьиэлэннибит, уоттанныбыт. Улаатан джигит көмө киһитэ буоллум. Ийэтэ Жамаарты хайгыырыттан соло буолбат. Мин барытын кыайыам. Аул тулаайах уолчаана Жамарт ыра санаатын кынатыгар олорсон, ытык учууталын уонна аҕатын эрэлин толорон, 10 сыл иһигэр дойдутугар мөлүйүөннээх халыҥ баайынан эрэ буолбакка, кыһалҕалаахтарга, кыамматтарга көмөлөһөр, талааннаах ыччаты өйүүр үтүө үгэстэринэн киэҥник биллэр киһи буолбута. Чэйиҥ доҕоттоор, эһиги көрөн аһардыгыт кып-кыратык ролик курдук ити быһа тардан көрдөрдүбүт. Биир сабыс-саҥа Амбок трейлер курдук сабыс-саҥа таххыбыт кинигэҕэ ааҕааччы бэйэтин хараҕынан хитигирдик таптаан, иэйэн оҥоро охсон бу биһирэмҥэ Нина Егоровна эйиэхэ эмискэччи үөрүү курдугу бэлэхтээтэ. Ким бэлэхтээбитэ буолуой? Бу эмиэ Надежда Петровна үөрэнээччитэ, кини отделыттан кынат куорсун анньынан кынатын саратан көтөн тахсыбыт ааҕааччы эйгэтигэр былырыыҥҥаттан киэҥник биллибит иитиллээччитэ диэххэ, биллэн эрэр суруйааччы, билигин доҕорбут, биир санаалаахпыт, өйөсүһээччикпит Сардаана Корякина Сардаана. Тылы Сардаанаҕа биэрэбин, чэ, баһаалыста. Баһыыбалары үтүө күнүнэн Нина Егоровна тиистинник эҕэрдэлиибин. Бу икки кинигэҕин биир тыынан аахпытым. Аан бастаан бу «Исповедь исчезнувших» ааҕан бараммын, оо, бу уруйбут авторы кытта билсибит киһи, илэ көрбүт киһи диэн наһаа санаабытым уонна наһаа сөбүлээбитим, ылыммытым. Наһаа үчүгэй киһи быһыылаах диэн. Онтон билсиһэн бараммын, бу иккис кинигэтин ааҕан бараммын, аны бу кинигэ мин бэйэбэр эмиэ наһаа чугас. Мин бэйэм оҕом Эмиэ эргинэрин наһаа сөбүлүүр. Маннык хас биирдии киһиэхэ баара буолуо дии маннык билэр чугас эргинэрин сөбүлүүр киһилээх оҕо. Ол курдук миэхэ наһаа чугас тема буолан ордук күүскэ таарыйда. Ол иһин буллаҕына мин бу ролигы олох ис сүрэхпиттэн иэйэн-куойан оҥордум. Махтал. Уонна бүгүн манна Кэлээрибин дьон көрдүү сатаатым, инсценировка көрдөрөрүбүн быстах, кып-кырдык тугу эмит диэн. Ол курдук кими да булбатым, онтон маны библиотекаҕа сүүрэкэлээтим, икки оҕону булан бараммын ээ ох, үчүгэйдик сахалыы саҥарбаппыт диэтилэр, хомойуох иһин. Бырастыы гын, бу кинигэни ол гынан баран ылан ааҕыахпыт диэтилэр. Аха. Онтон була үөһэ турдум, наһаа элбэх оҕону көрдөөтүм, киһини көрдөөтүм, бу кини бастыа дуо диэн хас да киһиэхэ чугаһаатым, бары аккаастаннылар. Онтон буллаҕына иккис сээскэ туран эрэ мин маннык аҕалаах туран эрэ көрбүтүм арай биир ийэ кэллэ оҕолоох. Икки анааччытык тураллар арай оҕото 14-тээх диэтилэр. Тыы, оттон мин Жамаартым 14-тээх дии диэтим. Уонна ойон түстүм уонна ол билбэт дьоннорбор дорооболостум. Дорооболоһон баран көрдөһүүлээхпин диэтим. Миэхэ көмөлөһүөххүт да мин бүгүн Нина Егоровна Дьячковская презентациятыгар кып-кыракый инсценировка көрдөрөр аналым. Дуо диэтилэр. Уонна наһаа үчүгэйдик сөбүлэстилэр. Уонна билигин эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Махтал Сардаана. Олох ааттарын да билбэппин, барыта ыксал тоҕоро курдук. Хайдах табылларынан билигин көрдөрүөхпүт. Бу дьиҥнээх ийэтэ уонна оҕото Бу оҕо буоллаҕына эмиэ эргинэрин сөбүлүүр. Бириэскэ тылы эргинниир, олох эмиэ Жамартка наһаа майгынныыр эбит. Эмиэ 14 саастаах. Миллионер буоларын буолуо чахчы. Миллионер буолуон баҕарар. 12-лээх. Чэ, билигин көрдөрүөхпүт. Микрофоммут хайдах буоларый? Үтүө киэһэнэн, мин аатым Хардаана диэн, уолум буллаҕына Айаал диэн, кини 12-лээх. Раз, раз, раз. Олох бэлэми оһохпут оттон соһуччу этилэр, кыратык сыстахпына бырастыгынаары диэххэ. Аҕалаатыбыттан. Дьамаарт, кыыс буола маҕаһыыммытыгар кэлэр буолла дии. Арааһын көрө кэлэллэр быһыылаах дии. Чэ, бэрт, кыгытта ас астаан аалынан блины, бэрэски, торт. Хаччы бөҕөтө киирии быһыылаах дии. Биир анамрастынакпыт, кини анамрастынат. Хата оҕом Жамар наһаа өйдөөх дии. Хаччы ханты кэлэрин билэ этэр. Кыргыттарга эбиһээт этиэххэ наада, астаан аҕалыахтара. Дорооболорум. Дорообо. Хайа манна олох маҕаһыын бөҕөтө атыы-тутуу бөҕө дииллэр. Тугуй бу? Уонна түүннэри 10 аҕыһын тула илик оҕо хонор үһү, атыыһыттыыр үһү тугуй бу? Дьонтон үҥсүү киирдэ. Эн сокуон иннигэр эппиэттиэн инник табыллыбат. Мин эдьиий Эдьиий, эдьиий Розаҕа мин аймахпын, мин киниэхэ баҕабынан, баҕабынан көмөлөһөбүн. Оннук иҥин мин истибэппин. Туоххут ханна баарый? Кассовый аппарат. Тугуй бу? Туох улахан маҕаһыыны бачча кыра дэриэбинэҕэ? Ой, биһи кассовый аппараппыт уоҕа. Хайдах уоҕуй? Хас биирдии табааргыт чектаах, охсуллубут чектаах буолуохтаах. Маннык табыллыбат мин эһигитини штрафтыам улахан суумаҕа. Ой, баһаалыста көрдөһүүлээхпин дии. Хайдах гынабыт биһи барытын төлөйө атыахпыт. Уонна оттон бу соҕотох үс оҕолоох ийэбин. Онон бу маҕаһыыммыт барыбытын биһини иитэн көрөн олорор. Биһи төлөйүөхпүт төһө наадый? Күүтэбин. Бу биир эрэ төлөбүрүнэн хөп буолбаппын. Ый аайы кэлиэҕим. Эптэ, бэлэмнэн. Айа, мин эйиэхэ улаханнык махтанабын. Кэлэн бу биһиги үөрүүбүтүгэр кыттыспыккар, киэргэппиккэр уонна эйиэхэ бу кинигэбин бэлэхтиэхпин баҕарабын. Айаал маамата Сардаана, сүүрэн киирэҥҥин эн эмиэ наһаа үчүгэйдик биһи үөрүүбүтүгэр кыттыспыккар махтанан туран, бу манна баар суруйар суруйбат дьоннор барыларын ааттарыттан, бу миэхэ анааннар бүгүн сибэкки дьөрбөтүн биэрбиттэрэ, ону эйиэхэ биэрэрбин. Наһаа үөрэбит, наһаа махтанабыт, көрүн доҕоттор, талааннаах, дьоҕурдаах дьоннор диэн хобулурдук, иннинэн сылдьар киһи диэн маннык буолар. Ханнык баҕарар түгэҥҥэ итинник өйөсүһэр, бэйэ-бэйэбитин кытта үөрсэр буоллахпытына, чахчы даҕаны миллионер буолуохпут, чахчы даҕаны миллионердары үөрдэр дьон буолуохпут. Дохсун ытыстыаха. Наһаа чэйдэх хаартыскаҕа түһүн. Бу Сардаана диэн Күтүөккэ хомолто диэн кинигэни суруйан биллибит Сардаана Корякина бу РМПИ, дьэ мин нууччалыы РМПИ эрэдээксийэтин бэйэтин олох ааптара. Доҕорбор диэн ырыаналга дьиэбэр иһит суйарбар иһин барытыгар ырыалаах илдьээччибин айанныырбар иһин барытыгар. Аны ол оҕолорум ой дьэ маама эмиэ ыллаан эрэр дииллэр. Аны биирдэ арай тохто диэбэттэр. Хоспун арыйан тиийэн көрбүтүм наушникта хаталлар эбит. Дьэ табылынным дии санаабытым. Доҕорбор эйиэхэ анамын ыллахпын туойуохпун баҕардым Олус диэн ахтыбын омумар айманар долгуйар сүрэҕим тапталыга игэнэн мин эмиэ уһуннук дьоллоохтук олорон Эйиэхэ анаабыт сүрэхпин тапталым дьолунан толоруом тапталым дьолунан толоруом Ахтыһар күндүтүн билэмин олохпут кэрэтин. Мин эмиэ уһуннук дьоллоохтук олоруом. Эйиэхэ анаабыт сүрэхпин тапталым дьолунан толоруом. Тапталым дьолунан толоруом. Нина Егоровна Срита Ардалиби. Өссө даҕаны кинигэлэр таһааран истэр. Сардаана баһыыба. Бу Сардаана наһаа талааннаах. Кини хоһооно мин биир хоһоонун олох ааҕан бараммын ытааҕым да киһи барыта таатаҕа дии били СВО хоһооно дии. Уонна наһаа үчүгэй ырыа буолбут хоһооннордоох. Уонна биһи кинилиин инникитин өссө биир социальнай проектаахпыт дии. Социальнай хайысхалаах ол онтугайбытыгар үлэлэһиэхтээхпит. Тарга кинигэ биһиримигэр олох манаан туран, анаан туран дьахталлар эрээдьааччылар. Ол гынан баран ол бэрээдэги бүгүн кэһии буолла. Биһиги бүгүҥҥү хаалаабытыгар, хаалабытыгар сыалай икки эр киһи олорор. Иннигэр уонна кэннигэр. Онон иннигэр олорооччутугар тыл биэрэбит. Михаил Егорович Тарасовка тыл бэриллэр экономическай наука доктора, уруккутунан ЕГСХ, билиҥҥитинэн АГАТУ диэн профессора, ону таһынан Михаил Егорович милиция полковнига. Онон бэрээдэктээхтик олоруҥ эрэ, баһаалыста. Үтүө күнүнэн диэри гыммытым уже үтүө киэһэ буолан хаалла. Улаах остаах баайы дьон баайдаатылар. Ити билиһиннэрбиттэрэ курдук. Билиһиннэрбитин курдук булбатым буолсу кыратык Тааҕы гыммытым Нина сыбыттабыта миигин. Онтон сыбыттаба эбит эрэ. Иннигинэ ыалы үс лиискэ бэчээттээн, ону аахтахпына 11 сүүрбэ мүнүүтэ буоларыгар тиийэ. Онон те бэйэм тылбынан кылгастык этиэхпин баҕарабын. Бүгүҥҥү түмсүү кыттыылаахтарын ис сүрэхпиттэн махтанабын. Маннык күргүөмнээхтик кэлэн мунньустан. Бу Нина Егоровна бииргэ төрөөбүт балтым буолар. Тыһыынча сылын эппэккэ да туран Аммаҕа Амма баҕатыгар сайын бэс ыйын саҥатыгар төрөөбүтэ. Муус маҥан быыкаайык кып-кыһыл кыыс оҕо этэ. Ону Нина диэн ааттаабыттара маамата. Потому что не туох этэй акушерка аата Нина диэнэ. Ону уола мин туох диэнэ мин кыыһым аатын биэрбит дуу дии санаабытым. Оттугар ол роддом акушеркатын аата эбит, фельдшер. Биһи аҕабыт Егор Спиридонович кырдьаҕас учуутал, 120 сааһыттан бу дойдутан барыдылаттан инбэлиит пенсия таххырыл учууталлаабыта, аҕа тылын тылын учуутала. Бу биһи Сахабыт сирин элбэх оройуоннарыгар сылдьан, биһи көһө сылдьан, кинини батыһан улааппыт дьоммут. Онон Нина оҕо эрдэҕиттэн тылга сыстаҕай. Ол кини нуучча тыллаах суруйааччы буолла. Онтон биһи бары да саллабыт. Миэнэ кэргэним эмиэ нуучча тылын учуутала Нинаны үөрэппитэ дуо? Үөрэппитэ, бырааттарбын үөрэппитэ. Мин армияттан кэлэрбэр бэһис кылааска үөрэнэр бырааппын үөрэтэ сылдьар этэ. Ону ол үҥсэн турар. Уол наһаа быраатыҥ мэник диэн. Ону мин мөҕөн мөхпүппүн этэр буолла. Ити кыыстан араҕас куһаҕан баҕайы учуутал диир буолла. Ити этэн туран мин Нинаны ити кинигэтэ тахха бастакы кинигэтин аахпытым. Наһаа үчүгэй. Киһи сүрдээх ыарахан. Ааҕарга киһи уйадыйар, кини оннооҕор ийэр киһи уйадыйар кинигэтэ сүрдээх талааннаах. Мин барыта икки сүүсчүгэ научнай үлэни суруйбут киһибин, сүүрбэттэн тахса учебнига, учебнай пособиелары гриптээх таһааттарбыт киһибин гынан баран, кини ити курдук суруйуом этэ дии олох санаабаппын кыайан. Ити курдук этэн туран дьэ бу Нинаны бүгүҥҥү презентация мунньустан олорор. Эһигини барытын көрөн, бииргэ үөрэммит кыргыттарын көрөн улаханнык астынным. Ити хайда тиэрдэ Ырааппыт эбит, бары наһаа бу Нинаны куруук хайгыыбын красавица олох кырдьыбат, сааһырбат, бары да оннук эбиккин. Онон ити курдук көрүҥҥүтүн тута сылдьыҥ диэхпин баҕарабын. Киһи үлэлиир-хамныыр киһи итик сааһырбат, кырдьыбат эбит. Мин манна биири эрэ диэхпин баҕарабын. Бу кинигэҕэ ырытыыга кэлбит киһи быһыытынан олох тугу да эппэккэ манан хаалар сүбэ эбээт. Онно этэн туран манныгы этиэхпин баҕарабын. Мин бу манна биири килэбээбин бу бу кинигэ киирии тылыгар суруйааччы Огдо Евдокия Семеновна Ивинцеева киһи эбэрэ да көҕүрэтэрэ да суох гына наһаа чуолкайдык толору сыанабыл биэрэн маннык эппитибит. Нина Егоровна мындыр тылбаасчыт, тыла-өһө урана, суруйбут, суруйбут ааптар сэһэргиир истиилин токуппата, кэпсиир киэбин киэбин алдьаппата, кини тылын-өһүн биэрэрэ, чахчы бу саха киһитэ омук олоҕун кэпсиирин наһаа үчүгэйдик суруйбут. Курдук чугастык, үгүс дьэбэйэ суох судургутук өйдөтөрө, атыҥыраппата кини кыаҕын кэрэһитэ буолар диэн. Дьэ мантан ардык киһи тугу да этэрэ суох гына суруйан кэбиспит. Итиннэ барытыгар сөбүлэһэн уонна сөҕөн үчүгэйдик да суруйаллар бу кыргыттар диэн этэн тураммын баҕа санаа Нина өссө да былааннардаах кэпсээччи, онтон ол былаанна барыта туоларыгар баҕарабын. Главное доруобай сырыттын, чэгиэн буоллун. Чэгиэн буоллаҕына ручканы маҕас тутар кыахтаах буоллаҕына суруйуо дии саныыбын. Онон бары үчүгэйи баҕарарым балтыба. Барыгытыгар дьолу хоргуну. Бу балана мин убайым туох саха иһигэр бастакыннан теневой экономиканы хоруйбут туох буолар Оттон ол онон кини учуонай буолбута. Ону мин киниэхэ ол иһин ити миллионерынан хэмэстээн ол туһунан этээр диэбитим. Ону буоллаҕына олох олох даҕаны тотун умнан кэбиһэн эппэтэ. Бу Евалаах Аманга биэрэр. Эдьиийдэрим бааллар буолахына дьиэм Виктория Андреевна. Биһиги элбэхпит, биһигини Санта Барбаралар дииллэр. Тоҕо диэтэххинэ, 12-бит биһиги. Ийэм, аҕам өттүттэн оннук элбэхпит. Онно ким да хаһан да өйдөөбөт. Ким оҕото буоларын, ким уопсай оҕо буоларын, ким ким оҕото буоларын. Хаамай улахаммыт бу Михаил Егорович олох ол 12 оҕону барытын көрбүт, батыһыннарбыт. Биһиги ол атын атыттарбыт эрээри бары билсэбит. Балтыбытын Нинаны, Нина Егоровнаны саҥа айымньытынан тахсыбыт айымньыта тахсыбытынан ити текстин кэҕэрдэлиибит. Уонна өссө сайдан, өссө хайаан, өссө үлэн тахха турдун. Бары үчүгэй Что вы провели, провели эту презентацию книги Сауле Досжан «Миллионер из аула». Я передаю привет народу Саха, всем поэтам, писателям, всем читателям. Мы рады, что Нина Егоровна Дьячковская перевела эту замечательную книгу. Сауле Досжан – одна из самых читаемых писательниц в Казахстане. Она у нас э, очень знаменитая писательница. И э, мы рады, что это произведение перевелись э, на язык саха, наш братский э, язык якут. И э, я тоже, как литературный агент Сауле Досжана, э, передаю огромный-огромный привет. Я вот э, перевел э, книгу Нины Егоровны Дьячковской «Исповеди исчезнувших» на казахский язык. Эта книга тоже у нас очень хорошо читался, и э, мы в дальнейшем тоже с вами будем сотрудничать э, и в других э, проектах. Мы рады, э, казахский народ всегда рад вашим достижениям. Желаю удачи, крепкого здоровья, Всем читателям народа Саха огромный-огромный привет, салам из Казахстана. Махталы кытта. Дьэ доҕоттоор, бу кимий тугуй диэн туран эрэн билигин тылы биэрэрбин көҥүллээҥ. Поэт, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ, медицина киинигэр салайааччы быраас дуоһунастаах биһиги Астанаҕа сылдьыбыппытыгар былырыын хаамай бастакы кынат Мария Афанасьевна Решетникова Арылы Дуйдаахха тылы биэрэргэ көҥүллээх. Дьэ кини билигин билиһиннэриэҕэ. Хантан саҕаламмытай, туохтан туох буолан турбутай? Үтүө күнүнэн Нина уонна кинигэ сүрэхтэниитин кыттыылаахтара. Ити эҕэрдэтин ыыппыт казах поэта сүрдээх бэйэтин дойдутугар биллэр эдэр киһи уонна кини эһэтэ казах норуотун народнай поэт эбит. Эһиил 100 хас эрэ сааһын туолар, олох букатын 110 хас сааһын туолар. Ол ити Саят Камшыгеры кытта биһиги 2021 сыллаахха Узбекистаҥҥа кырдьаҕас Хива куоракка түүр поэттар түмсүүлэригэр бииргэ сылдьыбыппыт. Уонна Ташкеҥҥа көтөн иһэммит Бииргэ маннык түбэстибит самолекка. Ону кини Үрүҥ хаар алгыһа Благодать большого снега ыҥырыылаах Гаврил Андросов билсэр, кини фейсбугунан ыҥырбыттар, ону кэлиэхтээх, ону этэр. Мария мин онно кэллэхпинэ биир эмитэ кинигэни тылбааска ылыам этэ, ону эн бу дьоҥҥо билигин ааҕыллымтыа, атыыга барыа, болҕомтону тардыа диэн ханнык кинигэни оттон маннык билэҕиний диир һэ. Ол эбэһээт хойуу сигин диэн буолбатах уопсайынан. Аны мин кэллэхпинэ оттон элбэх кинигэни тылбаастатахтарын баҕарыахтара, онтон мин көннөрү маннык ааҕааччы тугун билиэм этэ диир санаатын. Ону мин толкуйдаан бараммын ол Узбекистан үрдүнэн көтөһөртөхпүт дьон ээ исповедь исчезнувших диэн кинигэни аахпытым наһаа үчүгэй кинигэ этэ диэтим. Манна саха дьахтара эдэркээн дьахтар кэлэн баран икки оҕолоох онно олорбуттарын туһунан олох маннык драматичная история ону этэбин эйиэхэ диэтим. Онтон ол Благодать большого снега кэлэ сылдьан дьэ айардары булсуһар уонна бу Нина кинигэтин тутан барар. Мин Нинаны олох билбэппин хаһан да көрө да илик киһим этэ оччолорго. Уонна ол курдук кини кинигэтэ тылбаастанан, тылбаастанан хаалбыта. Онтон кинигэ тылбаастан, тылбаастаммытын кэнниттэн Евдокия Надежда Надежда Петровналар эмиэ маннык кинигэ чөкө маннык тугун тэрийбиттэрэ биһирэмин сүрэхтэниитин аха Нина кинигэтин тахсыбытыгар онно көрсүбүппүт онно көрсүбүппүт уонна аан бастаан онно көрсүбүппүт уонна урут уруккуттан билсэр дьоннор курдук буолан хаалбыппыт онтон былырын дьэ ити хаас Астанаҕа бара сылдьыбыппыт Оннуттан этиэм этэ, ханнык даҕаны саха суруйааччыта Нина курдук Казахстаны хаардыы кэһэ сылдьа илик. Урут Сэбиэскэй саҕана элбэх народнай суруйааччы баар эрдэҕинэ, үп-харчы дэлэй эрдэҕинэ, отон Орто Азиянан онон-манан айаннаабыттара ини, айаннаабатахтара ини. Ол эрээри мин олох маннык тохтуом этэ. Сакалааттаһыам дэтэ диэбит курдук эп. Ханнык даҕаны саха суруйааччыта улуу поэта да буоллун, прозаига да буоллун, итиччэ элбэх оскуоланан, бүтүн бастанаанан, Алма-Атанан иччэ элбэх дьону библиотекэлэр, улахан национальнай библиотекэнэн наһаа элбэх сиргэ хас көрсүһүү буолбутун Нина бэйэтэ да өйдөөбөтө буолуо. Наһаа элбэх көрсүһүүнү бу Сайаат курдук кыахтаах киһи тэрийбитэ. Уонна онно эрдэттэн бэлэмнэнэн көрсөллөр, мээнэ буолбатах. Кэнсиэрдээх, бу оҕолор испиктээкил, пьеса туруораннар, бу алтыс кылаас, сэттис кылаас кыргыттара ол Маайыс оруолун толорон, ытаан-соҥоон ыла дьиҥнээхтик бу Нина бирээмэ сүрэҕэ көрө-көрө сүрэҕим ыалдьар, аны бу оҕолоро оонньотумаҥ диэхпэр дылы, оннук ылынан ытаан-соҥоон оонньууллар диир. Оннук дьон сүрэҕэр, ааҕааччы сүрэҕэр тиийбит суруйааччы, саха суруйааччыта собус-соҕотох Нина Дьячковская «Мин суруйааччы буолбатахпын» диир киһи. Онон өссө төгүл эҕэрдэлээн кэбиһиэҕиҥ. Онтон саҥа кинигэтин туһунан этэр буоллахха, онтон наһаа биллэр прозаик кинигэтэ эбит. Ол эрээри мин ааҕа олорон наар били исповеди кытта маннык параллели киһи дьүөрэлээн ааҕар. Хэп холоро ийэ уобараһа бу саха маайы сэрэйдээх уонна бу казах дьахтара олох атын дьоннор уонна бу хайдах даҕаны биһиги дьоммутунааҕар кинилэр быдан тирэхтээхтэр төһө даҕаны ол аҕалара аҕалара өлбүтүн иһин төһө даҕаны кинилэр ол ханна эрэ кыра ауылга олорбуттарын иһин кинилэр сирдээх дойдулаах дойдулаах дьонноох эргэлээх дьоннор бу дьахтар наһаа маннык ньучала диэххэ гордай диэххэ кыахтаах кини хаһан да били ытана-хоҥоно сылдьыбат дьонтон дьонноругар били бу мин аҥарда дьахтарбын дии-дии көмөлөһүҥ иҥин диэн хаһан даҕаны ол аймахтарыгар иһин сыбана сылдьыбат бэйэлэрэ түгэнтэн түгэҥҥэ алҕас билэллэр дии бу оҕо ээ биһиги аймахпыт эбит диэн наһаа маннык сапта сыппаттар эбит сөп уонна ити уол эмиэ холобура биһиги оҕолорбут охлоотохо быдан туруктаах буоллаҕа дии кини хайдахтаах курдук ити оннооҕор эр киһини түҥнэри хаайан түһэрэр били оҕотун туһугар олох хахайдыы киирсэр дьахтар оҕото буоллаҕа дии. Уонна атын үөрэҕэ да суох буоллар кини бу үөрэххэ олоххо олох кини маннык сирдээн, такайан, ону ааҕа олорон бэйэҥ эмиэ хайда эрэ кыратык маннык сүрэххэр ыттаран ылаҕын. Мин инник бу ийэ буолбатахпын диэн. Арай мин эмиэ инник ийэбитим буоллар, мин оҕолорум баҕар өссө тугу эрэ этиэхтэр этэ буоллаа. Биһи кинилэри баҕар миллионер буолбут буолуохтар этэ. Биһи буолар кинини кини такайарын курдук биһи оҕолорбутун олох маннык такайа сылдьыбаппыт. Сөп уонна туох суруллуута биллэн турар бу атын омук кинигэтэ буолара киһи таҥыраабат эрээри атын омук кинигэтэ буолара айымньыта буолара биллэр тоҕо диэтэргин ити холобура казахтар хоһооннорун да тылбаастыырга кинилэр суруйар истииллэрэ атын хайда эрэ маннык быһыта-орута быстах-остох туох курдук кинилэр биһиги курдук саха тылын курдук ойуулуур-дьүһүннүүр элбэх тылы туттубаттар маннык киэргэтиитэ уустааһына ураннааһына оо барыта хайда судургу баҕайы ону хоһоону киһи тылбаастыыларын сороҕор хайда эрэ астыммат да курдук буолан ылаҕын онтон прозалара эмиэ кинилэр уопсай тохторо оннук биһиги сахабыт тылын курдук баай-талым кэрэ нарын-намчы тыл аан дойдуга суох быһылаах. Күөҕэ көрсүөҕүм, сарбынньахтааҕы тарҕам, эйэҥэлии күлсүөҕэ, сүрэхпиттэн биир кыһын чэҥэ ууллан сүтүөҕэ, сиккиэр тыалга халадаай, тэлибирии көтүөҕэ, ыһыах ыһар алааска сахам дьоно түмсүөҕэ, үтүө сайын кэлиэҕэ, тииккэ кэҕэ этиэҕэ, солооһуҥҥа тэтэрэ эмиэ дьэдьэн ситиэҕэ, дьэ ытыгым күннэтэ, биһилэхпин элэтиэ, дагда хойдор үөрүүтэ, сиргэ дьолу чиҥэтиэ. Здравствуйте, друзья! Я очень рада вновь с вами общаться, хоть и в онлайн формате. Я очень надеюсь, что наши духовные связи будут развиваться, и эта связь положит крепкий мост между нашими дружескими странами. Нет предела моей радости, что миллионер из аула теперь на якутском. Я думаю, наверняка маленькие читатели из Якутии тоже хотят стать миллионером. Времена меняются, финансовые успешные люди сейчас становятся примером для подражания. Я хотела показать, что всего в жизни достичь можно. Но достичь, но только упорным трудом и усердием. Как стать финансово успешно повествуется во всех книгах. Я хотела рассказать историю мальчика по имени Жомар. История долгая, полная трагических случайностей, сложных испытаний и маленьких побед. Я мечтаю, чтобы достижения моего героя Жомарта были мотивацией для всех юных читателей. Хочу выразить вам всем огромную благодарность. Пусть процветает ваша страна и пусть наша дружба продлится на долгие годы. Всего вам доброго! Олох саамай тугум били тугум этэй? Да дьиҥнээх били тугум. Били и в горе, и в радости диэбит курдук киһи. Үтүө киэһэнэн күндү Нина, мин Нинам кинигэтин ырыта, ырытыһа кэлбит дьоннорго улаханнык махтанан тураммын Нинабын эҕэрдэлиибин өссө биир ступенькаҕа тахсыбытынан. Уонна бу Атын баҕайы эйгэҕэ киирдим. Урбаанньык эйгэтигэр сырыттаҕым дии. Биһиэнэ барыта атыы-тутуу, ити оҕо курдук дьоҥҥо туһалааҕы булан, атыылаан эмиэ оттон миллионер буола сатыычча буолаа дии. Ону билигин буоллаҕына бу эйгэҕэ киирбитим хайдах эрэ сылаас, үчүгэй баҕайы, атын баҕайы атмосфера эбит. Аан бастаан Нинам кинигэтин ааҕан бараммын, оттон киһи барыта кинигэ аахтаҕына тугу эрэ үчүгэй ылар, бэйэтигэр тугу эрэ туһалааҕы эмиэ бэлиэтии көрөр дии. Ону кыратык ахтан аһарыахпын баҕарабын аҕыйах тылынан. Нина эмиэ көрдөспүт этэ урбаанньык буоларын быһыытынан тоҕо урбаанньык буоллаа дии миигин эмиэ көрдөһөр. Ону мин хаһан даҕаны инник хаҥарбатаам, маннык маннык аудиторияҕа уонна наһаа да үчүгэйдик саҥарар дьоннор бааллар наһаа даҕаны ону астынным бу огдо хаҥардаҕына мин олох ырыа курдук истэбин биир даҕаны тылы кыбытан көрбөккө нууччалыы наһаа даҕаны үчүгэй тыллаах эбиппит кырдьык хахалыы билигин буоллаҕына биһиги Биһи ааҕар литературат нууччалыы, итиннэ урбаанньыктар үөрэтэллэрэ нууччалыы, сахалыы киһи хайдах эрэ мээнэ маннык честно олох этэбин аахпаппын. Оҕо сылдьан ааҕар буоллахпытчы. Онтон билигин Нина кинигэтин бу тылбааһын ааҕан бараммын Наһаа даҕаны астынным. Наһаа даҕаны кырыһабай тыллаах эбиппит. Наһаа даҕаны Нинам үчүгэйдик көрөр эбит. Наһаа да Нинам барытын үчүгэй тириэрдэрин билэбин мин кини да сылдьар дии. Наар маннык үчүгэйгин диир. Хаһан даҕаны холобура куһаҕаҥҥын диэн мөхпөт да эппэт да итини сыыһа гынным, маны сыыһа гынным диэбит. Эн наар үчүгэй буолуон диир. Биһиги оҕолорбутун Инник ардыа диэбэппит батта. Ардыгар наар мөҕөн тахсабыт дии. Итинник куһаҕаҥҥыт, маннык куһаҕаны гыннын, итинник гыннын. А так буоллаҕына ити ол маамата, Жомарт маамата ити кинигэттэн саҕаланыаҕыттан ортотугар, тиһэҕэр тиийэ кини наар оҕотун хайҕыыр. Эн наар үчүгэй буолан диир, эн наар баай буолан диир, биһиги үчүгэйдик олоруохпут диир, биһи итинник буолуохпут диир. Ол миэхэ эмиэ холобура үөрэх курдук буолла холобур оҕолорго оҕолору итинник гыныахха наада диэн уонна буоллаҕына үсүһүнэн оттон мен отмечайдаабытым урбаанньыктар ити урбаанньык оҕо толкуйдаан таһаарбыт дии дьоҥҥо туох наадатын испииһэктээ диир бытта Розаны кимҥэ Туох наадатын суруй. Ол ону суруйдаххына, биһиги аҕалан дьоннорго туһаны аҕаламмыт биһиэхэ эмиэ үчүгэй буолуо диэн. Ото урбаанньык сокуона оннук буолаа дии. Туһалааҕы аҕаллаххына, бээҕэр эмиэ үчүгэй буолар. Ол иһин буоллаҕына, мин ити кинигэттэн сомсон ылбытым диэн холобура ити алтыспыт да дьоннорун туһунан суруйалларын оказывается онтуката ити эрдэҕиттэн баар эбит дии ол оннук суруйуоҕун баҕарабын мин Нинаны буоллаҕына тылбаасчыт үчүгэй ити уже иккис суолабын Нина Тимаҕа Мария эппитин курдук кини бэйэтин тылынан бэйэтин көҥүл санаатынан итинник суруйан таһаардаҕына Ой, бары ытыахпыт этэ, бары долгуйуохпут этэ уонна бары ынырыктык астыныахпыт этэ да. Доҕоттор, тылы биэрэбин Надежда Петровна Аргунова Логлоҕорго, Саха Республикатын үтүөлээх суруналыыһа, айар үлэҕэ хоһоонунан хааман киирбит эрээри кэккэ кинигэлэрдээх, айар кинигэ кыһатын биир бастыҥ ааптара. Спасибо реклама диэттэр, ясно истэр. Чөтүө киһинин, онтон мин бастатан туран коллегабын, дьүөгэбин Нинаны бу үчүгэй баай кинигэтэ тахпыппын эҕэрдэлиибин. Манна элбэх баайда тилиннэ дии бүгүн я не писатель диэн Нина этэр диэн. Кини оччоттон мин кини билиэхпиттэн Аллахай сэмэй киһи. Биһи Сахаадаҕа утары остуолга олорон бииргэлээбит дьоннорбут, онно билсибиппит. Онно буоллаҕына кини оччолортон мин киниэхэ сразу этэр этим, кини туохтан били подругата эттэ дии Лиза, душевный баата курьер диэн. Ыстатыйалары маннык буолааччылар, ону мин куруук этэр этим, мин эн суруйааччы буолуохтаахпын. Ол буолар кыаҕым суох, оҕолорум кыһалҕалара, бэйэм оҕолорбун иитэбин, онтон Ил Түмэн үлэлии барда. Ил Түмэн үлэлии барбытын кэннэ эмиэ Нина, эн хаһан суруйааччы буолан, хоох, өссө да үлэлиэхтээхпин. Барыта оннук отложи гынан испитэ. Уонна дьэ бу этэн туох курдук талан суруйбута өйдүүбүт да киһи суруйааччы буолар киһи олоххо уопуттаах, олоҕу билбит-көрбүт киһи уонна олоххо туох эрэ этиилээх эрэ буоллаҕына үчүгэй суруйааччы буолар диэн. Оруобуна бу Нина Егоровна Дьячковская оннук кэмэ, именно дьылҕата кинини оннук таайбыт, онно бу оннук ол биһи эттэхпит аайы кини суруйан испэтэх, ону мунньуллан-мунньуллан билигин дьэ кини кырдьаах кырдьык опыттаах, олох бэйэтэ көрүүлээх, бэйэтэ этэрэтиилээх киһи буолан бу суруйааччы буолан кинигэтэ тахсыбытынан мин өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Мин бүгүн үс суолу бу Нинаҕа бэлиэтиэхпин баҕарабын. Хас биирдии суруйааччы диэн оттон бары билэҕит, оннук ыарахан идэ. Уруйааччы мээнэ буолбаккын. Уруйааччы өй-санаа өттүнэн сайдыахтаах, эт-хаан өттүнэн эппиэттиир буолуохтаах уонна бэйэтэ моральнай таһымнаах, үрдүкү культуралаах киһи буолуохтаах. Ол иһин биһиэхэ саха норуотугар именно бу Римҥэ холобура жрецы диэн бааллар дии били туохтар императордар ыраахтааҕылар көмөлөһөөччүлэрэ. Оннук курдук биһиэхэ саха омукка жрецы кимнээх суруйааччылар этэ. Былыр барыта өйдүүгүт батта. Ими чугас дьоннор барыта суруйааччылар. Ол аата кинилэр өй-санаа туох өттүнэн барынан ол дьоннору подпискалыыр дьоннор диэн. Кинилэр биһи суруйуулан эккирдэр дьанааҕабыт, туох эмэ статья суруйдулар дааҕа айдьабыт, биһиэхэ эркээһи олус курдук. Ол иһин суруйааччы диэтэ наһаа ыарахан. Эн мээнэ суруйбаккын. Эн тугу эрэ ылаҥҥын мээнэ этэн кээспэккин, ол биһи суруналыыстар диэтилэр ремесленниктэр. Онтон уруйааччы дьон барытын толкуйдуур, бары өттүнэн барытын толкуйдаан баран суруйар киһи. Онон дьэ бу ыарахан баай суолга бу Нина киирдэ, дьэ наконец-то дьэ ситтэ-хотто. Онон мин үөрэбин, бу уруккаттан быһа эдэр эрдэхпититтэн туохтаабыт этэн Ол биһи кини, конечно, хайаҕат бэйэтэ чылхатын онно киллэрдэҕэ дии. Онон мин бастакынан этиэм этэ кинини бастакы уруйааччыларга киириигэ кини биир туоҕа бастакыта. Кини дэгиттэр уруйааччы, дэгиттэр тыллаах суруйааччы буолуохтаахын. Оччоҕо эрэн кинилэри кытта тэҥҥэ турар киһи буолан. Өксөкүлээх диэбитэ барта. Ол курдук Нина икки тылынан уруйар киһи көҥүл талбыт, ону бары бэркэ билэҕит, и без меня. Иккиһинэн буолла бу тылбаас диэн. Дьэ тылбааһы бары бүгүн сыаналаатыбыт быһалаах дии. Тылбаас иһин ынырык ыарахан. Мин бииргэ хаһыакка биир ремесленник быһыытынан үлэлиибин, онно онно холобура тылбаастатаарына сор хаан бөҕөнү көрөбүн, бу кини көмөлөөннөрөөччүбүн туох диэн буолар диэн. Онон буолна бу чахчы тылбаасчыт диэн буоллаҕына, кини суруйааччы биир эҥээрэ. Тылбаасчыта суох диэн үчүгэй суруйааччы, улуу суруйааччы суох. Ити аатырар Чингиз Айтматов өйдүүгүт да, даже нууччалыы диэн киирэн барбыта. Вот бэйэтин омугун таһымыттан тахсан. Онон тылбаас диэн литератураны сайыннарыыга оннуктаах улахан күүс. Бары билэҕит, ким хаха уруйааччылар, бу Николай Денисович Неустроев смарт библиотеката. Бастакы «Дикая жизнь» уруйбута дии, нууччалыы. Алампа уруйбута, нууччалыы. Ою ким Өксөкүлээх эмиэ нууччалыы тылбаас маннык туох айымньылары хайаабыта. Уонна Ойуунскай эмиэ, өйдүүгүт Ойуунскай эмиэ. Ол аата бас, суруйааччы бастакы тугабана кини тылбаасчыт. Ол аата атын омугу барытын кытта билсиэр гуманистическай өйдөөх-санаалаах буолан кини тылбааһа баһылыктаах диэн. Ити бастакыта бу кинини. Онон буолана бу тылбаасчыт идэтэ диэн суруйааччы буолан эйгэҕэ киирэр биир наһаа улахан туох. Оттон бу Евдокия Семеновна Үллээх Амма Чыгыйа Өйдүүгүт да, ынырык воскресенье Толстой кини барытын почти тылбаастаабыта дии. Война и мир им барыта. Эмиэ бэйэтин тылын сытылатаары, эмиэ бэйэтин өйүн-санаатын сайыннараары, эмиэ бэйэтин киһи быһыытынан, гуманист быһыытынан улаатаары оннук гынар буоллахтара дии, биир омукка хаайтарбакка. Өйдүүгүт Семен Софрон Даниловтары, олох ааттаах же тылбаасчыттар. Ити бүгүн ахтыллыбыт Семен Уруков Тигр таҥастаах бухатыыр вообще красота. Дьон Дьаҥылы, Евгения Онегина. Көрөргө курдук тылбаас диэн суруйааччыны ынырыктык байытар. Онон бу тылбаасчыт эрэгин диэни мин олох хайаабаппын, ылыммаппын бу киниэхэ. Кини бэйэтин тылыгар, билиитигэр-көрүүтүгэр, өйүгэр-санаатыгар тылбааһа эбиммитэ кинини байытар, кини киэҥ хардыылаах оҥорор, ону кини бу аан дойду суруйааччытын кэккэтигэр киирэргэ айаннаабытын биир туоһута диибин. Так, Иккиһинэн этиэм этэ, бу Нина Егоровна Дьячковская судаарыстыбаннай таһымнаах суруйааччы. Судаарыстыбаннай таһымнаах суруйааччы диэн уота исполнительный власть, законодательный власть этиитин толорор киһи буолбатах. Судаарыстыбаннай таһымнаах суруйааччы диэн бу мин омугум хайдах олорбутай, бу мин омугум билигин хайдах олороруй, бу мин омугум хайдах сайдыахтааҕый диэн таһымынан толкуйдуур буоллаҕына, кини судаарыстыбаннай таһымнаах суруйааччы диибин мин, олоро лично мин. Нина Егоровна бу судаарыстыбаннай таһымнаах тоҕо диирбин диэтэххинэ, кини бастакы кинигэтэ бүгүн бу бар эттигит исповедь исчезнувших. Олох өйдүүгүт оччолорго дойду эстибитэ дии. Ынырыктаах ынырыктаах ыарахан балаһыанньаҕа олорбуппут. Ону хаамай хаамай улахан охсуну ылбыт кимий? Улахан охсуну ылбыт боростуой норуот. Именно боростуой норуот улахан охсуну ылбытын эптэ бу Нина Егоровна эти Маайыс обраһынан, Итайтал алгыс образтарынан, уонна это Узбекистаҥҥа баар дьоннор образтан нууччалар буолун, узбектар буолун, киргизтэр ол ону көрдөрбүтэ. Ити уже судаарыстыбаннай таһым толкуйдаһан диэн. Даже киниэхэ бу ол кинини сөбүлээн Михаил Ефимович Николаев бэйэтинэн эрийбитэ. Батта Нина. Ага. Кини именно вот судаарыстыбаннай киһи буолан Михаил Ефимович. Сразу бу ааҕаат да сразу билбит бу кыыс маннык таһымнаах диэн. Ол иһин буолан бу судаарыстыбаннай таһым диэн суруйааччыга иккис улахан туга. Ото бастакы да буолуон сөп мин саныахпар. Омугун туһун толкуйдуур буолуохтаах суруйааччы. Онон ити икки улахан хаачыстыба бу Нина Егоровна Дьячковская улахан таһымнаах Уонна маннык туохтааҕын көрдөр, киэҥ анаарыылааҕын уонна киэҥ хардыылааҕын бу хаалыынныта эрэ буоллабат да. Үсүнэн этиэм этэ бу аан дойдугутан биһиэхэ өс хоһооно баар дии. Саха дьахтар таҥаралаах омук диэн. Айылҕа хаамай бэлэҕэ дии саныыбын сөптөөх дьахтар муудараһа диибин мин холобура. Интуитивно кини айылҕаттан бу баар дьиҥнээх кырдьык, бу баар дьиҥ сымыйа диэн кини интуитивно дьахтар ону быһаарар. Дьахтар индивидуальная личность Кини оһоҕуттан хахаларга тигэл оһоҕуттан оронугар тиэрмит түөрт доннаһаныыр. Ол аата барытын саныыр буоллаҕа. Дьэ бу икки бу исповедь исчезнувших уонна бу кинигэтэ эптэ ийэ уобараһын арыйбыта олох класснай. Мин ити казах омуга уонна саха омуга эптэ түүр омуктар буоллар төрдүбүт биир. Ол иһин наһаа туох баайдык Кычык ааҕа олорон наһаа казах да диэбэккин саха эйиэхэ биир чугас бас да дии иһин биир толкуйдара да оннук туохтара иһин биир түгэхтээҕи туохпут өбүгэбит баара биллэр. Ону иккин үүдүччү бу исповедь исчезнувших Маайата уонна төһө да ыарахаҥҥа түбэстэр да Маайа тоҕо Узбекистаҥҥа барбытын билэр буоллахпыт дии. Но оҕолорун хайдах кутугииппитэй батта Айтал уонна Алгыһы иккиэн оҕолорун сахалын тылларын үтэрбэккэ оннук диэн. Онтон бу Жибек эптэ Жамарт уолун хайдах курдук иитэри бар холобур аҕалбыт батта дии. Ити буоллаҕына ийэ уобараһа, дьахтар аныгы дьахтар уобараһа именно бу таххан эрэрин бу Нина Егоровна сөптөөх солуна бу подругата Дилза бүтүн курдук уруккаттан мечтайдыыр эбит дии. Ол аата чахчы дьиҥнээх суолу тутуһан баран эрэр өссө улахан айымньы суруйааччы буолар туохха барытыгар бэлэмнээх кэлбитинэн эҕэрдэлиибин оннуттан биһигини барытын кыдьык ытыы-ытыы ааҕарбыт буолабат да дии ытаһа-ытаһа хаамай душевнай хаамай туох хаамай күүстээх тыллаах душевно уруйар киһи холобур уруйдаҕына это совсем атын буолар буолабат да биһиэхэ онон дьэ саха уруйааччылара байбыттарынан саха уруйааччыларыгар хаҥа киһи кэлбит Отанаас саҥа да саҥа диэтэхпиний, киирбитэ ырааттаҕа дии, ол гынан баран били дьэ эрчимнээхтик хардыылаан баран эрэринэн, эт оннук инники бара турарыгар баҕарыам этэ. Махтал. Бу маннык дьоннор баалларын тухары хайдах биһиги сайдыахпыт суоҕай диэхпин баҕарабын. Наар мин олох айахпын атан истэбинэ. Кини миэхэ наһаа үчүгэй санаалары биэрэ. Ити көрдүгүт диэннэр билиилээх. Куруутун кинитинни урут уруккаттан тоҕо сыллартан быһа бүгүҥҥээҥҥэ олох саха литературатын барытын билэр. Буолла буолла. Бу Надежда Петровна элбэҕи этэбин инник тохтуубун диир гынан баран мантыҥ саха литературатыгар саамай кылгас кэпсээннэри суруйууга пионер. Былырыын биһиэхэ кинигэтэ тахсыбыта чулуу кылгас улуу улуу кылгас кэпсээннэр диэн Надежда Аргунова-Логлоҕор диэн хок хэптиэ диэн. Ону ити хаҥарарга тыл хэптиэ диэнин иһиттигит, бэйэтэ итинник тыллаах. Итиэннэ буллаҕына наһаа үчүгэйдик хубурдук кини кылгас баайдык этэн баран олох чопчулаан курдук туочуканы туруорарын наһаа сатыыр. Киһини кытта кэпсэтэргэ чахчы Нина хөпкө эттэ. Киһи айаҕын атан баран олорон истэр уонна кэҕиҥниир эрэ хөпкө эттэ. Кырдьык оннук диэн. Нина Викентьевна диэн боруоста идэппэтиҥ этиттэрдэ быһылаах барахсаммыт диэххэ, тоойдоххо маары Ниналыын кэлэн иһэн кэпсэппиппит. Нина Викентьевна миигин аан бастакы сорудахпар суруйуу эйгэтигэр учуутал аргыһыгар үлэлиир эрдэхпинэ бу баччаларга били бүтэһик чуораан саҕана баччаларга аан бастаан баччаларга кэскил хаһыакка миигин үлэ албыттара ровно олох последний звонок бүгүн последний звонок диэбит да ыһыахтар игин дии ол бу күн мин дворец пионеров ыстатыйа хоруйа барбытым онно уонна наһаа үчүгэй маннык күөх ол. Ону кэпсиибин ээ, бу Евдокияҕа Нина Иннокентьевна миигин айар туохха киллэрбит эбит диэн. Миэхэ наһаа үчүгэй туохтары суруттарар этэ, очерка курдуктар. Ленинград блокадатын да туһунан суруйтарбыта. Онно били театральнайга үөрэммит Ядрихинскай туһунан суруйбутум, Бессонов диэн улуу суруйааччы туһунан суруйбутум, Муҥхалов туһунан суруйбутум. Ону буоллаҕына, ол барыта миэхэ били туох буоллаҕа дии били ниша буоллаҕа дии, бааза буоллаҕа дии. Уонна тылбааска эмиэ кини миигин аан бастаан аан бастаан хаһан даҕаны төбөбөр мин оҕустарбатаҕым тылбаастыам диэммин кини миигин миэхэ иннибэр Амма Чыгыйын ыстатыйаларын уурбута уонна маны тылбаастаа диэбитэ. Ону мин саныыбын буоллаа дии Амма Чыгыйа уонна мин хайдах мин Амма Чыгыйын тылбаастыахпыный диэн. Онно араас саныыбын. Бу Евдокияны саныыбын, Тамтосованы, Натальяны саныыбын уонна Нина Кентьевна Кереметовин. Мин бу ыстатыйаны тылбаастаабаппын, эн маны Томтосоваҕа дуу, Иринсееваҕа дуу биэр диибин. Аны тоҕо диир. Оттон хайдах мин Амма Чигиин тылбаастаахпын, ол да мин Амма Чигиин таһымынан толкуйдуохтаах буоллаҕым дии диэн. Оттон оҥор ээ диэн. Инньэ гынан мин бастакы тылбааһым хата Амма Чигийтэн саҕаламмыта. Ол итини ити этиттэрээри бу булгуччу манна баар дьоннор истиэхтээхпит иһин итинник анатыы буолар. Онон наһаа шидик эппиккэр эйиэхэ махтанабыт буолло. Нина Викентьевна барахан барыбытыгар даҕаны хака суруналыыстыкатыгар даҕаны саха идэлээх литератураҕа киирбит дьахталларыгар даҕаны таһыччы үрдүк үтүөлэрдээх, үтүөкэннээх киһи кэлэн бардаҕа. Доҕоттор, мээнэ буолбатах хаһан баҕарар туох даҕаны били айаххыттан быһа көтөн чыычаах кынатынан сапсанан тырыбынаан баран көтөн хаалбытын курдук киһи тугу эрэ чапкыннаран кэбиһэр уонна уодьакаары эмиэ тугун эрэ эттэхпиний диэн кэмсинэҕин гынан баран хаһан даҕаны мээнэ буолаахтаабат. Ол барыта ыйытыктаах, ол барыта туох эрэ ирдэбиллээх буолан киирэн барар. Биһиги мээнэҕэ эппэппит, айар кинигэ кыһата элбэх бу киһини суруйааччы оҥордо, элбэх киһини айар кукка олох умсаахтатан ылла. Итиэннэ сорохторо салгыы күүскэ үлэлииллэр, сорохторо иҥиэттэн иитиллэ сыталлар быһыылаах, ардыгар мэлийэн хаалаллар. Ол гынан баран Ону таһынан кини уоскуйбат син биир аттыгар дьоҕурдаах, кэрэхсэбиллээх кинигэни сэҥээрэр дьону мэлдьи мунньар идэлээх. Биир оннук доҕордорунан манна Иннокентьевтар диэн наһаа үчүгэй кинигэни таҥара оҥостубут ыал баар. Кэргэнэ ыал аҕа хаһаайына бэйэтэ финансист үөрэхтээх, ыал ийэтэ бэйэтэ бу өрөспүүбүлүкэттэн ыарахан туруктаах оҕолору медцентрга диэн ааттыыбыт дии аҕалаллар, хаҥарбат да хайаабат да оҕолору. Олору көрөн, тыыннаах хаалларар туһугар туруулаһар, сааһын тухары үлэлиир, тарбахха баттанар идэлээх, Бу биһи үтүөкэннээх доҕорбут, мэлдьи холобур ылар киһибит, итиэннэ ааҕыыга, мөккүһэргэ тэҥэ суох дьүөгэбит, олох болҕойор киһибит, учуутал да курдук буолан ылар, кини бөлүһүөк да курдук буолан ылар. Онон кини дорҕоонун болҕойун диэхпин баҕарабын. Саргылаана Ильинична Иннокентьеваҕа тылы биэриэхпин баҕарабын. Үтүө киһини аннык кинигэ биһирэмигэр мустубут бары манна Нина Егоровна биир ханаалаахтара, кини талааныгар сүгүрүйээччилэр. Бүгүн буллаҕына бу Нина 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 Иннокентьевна Нина Егоровна Иккис кинигэтин биһирэмигэр кэлэн олорон, кини бастакы оҕотун туһунан хайдах даҕаны ахтыбат буолуохха сатаммат. Ону ити бастакы оҕото «Исповедь исчезнувших» диэн кинигэ олох сүрбэ биир сыллаахха кырдьык даҕаны для меня это было событие года диэбитим сөп. Тоҕо диэтэххинэ Ааҕан баран олох киһи ытыы-ытыы ааҕан, онтон устунан олох наһаа долгуйан, уйадыйан, сүрэҕин өрүкүйэн, түүннэри утуйбакка сарсыарда күнү көрсүөххэ дылы ол оннук киһини турукка киллэрэр, киһини оннук киһи туругун сүрдээҕин маннык хамсатар улахан айымньы таххыбыта. Уонна мин оннук айымньыны аахпатаҕым даҕаны ырааппыта бэрдиттэн мин холобура. Нина Дьячковская уруйбут диэн бу көрдөҕүм дии Нина Дьячковская онно мин оччолорго Нина Егоровнаны билбэт этим. Уонна бу биһи мин наһаа биһириир уонна кэрэхсиир бэйэм олох аймахтарым курдук ханыыр тэрилтэм айар оччолорго арааһа э оччолорго уже айар этэ да аһа үрүҥ түүннэрэ диэн тэрээһиҥҥэ арай Нина Егоровнаны кытта билистим уонна наһаа үөрдүм уонна этиэхпин баҕарабын оттон биһи бу иһин биир туох баар оҕо ааспыт барыта бу сэбиэскэй кэмҥэ ааһан ити мээнэҕэ холобура бу Надежда Петровна эппэтэ дии ити туох баар тапталлаах Сэбиэскэй Сойууспут ол тапталлаах пионериябыт комсомолбут барыта үрэллибитэ ити боростуой дьон олоҕун нөҥүө хайдах курдук киһиэхэ чугастык уонна хайдах курдук киһини уйадытардык хамсатардык маннык тыктарыллан көрдөрдөҕө дии бу Нина Егоровна ол иһин наһаа үчүгэй хайдах эрэ Опсана маннык наһаа кэрэхсэбиллээх. Мин ыраатта киник кинигэни аахпатах буоллаҕым дии. Онтон бу бу билигин дьэ бу анаан-минээн дьэ олох бу Нина туох хуруйа сылдьар үһү тылбаастыыр үһү казах тылыттан казах хуруйааччытын тылбаастыыр үһү диэни истэн анаан-минээн ааҕан, мин этиэхпин баҕарабын, Нина Егоровна, эн айымньыларын хайда эрэ киһиэхэ олох киһи сүрэҕин ортотунан киирэр уонна киһини бэйэлэрэ уһуманнык тардан ылан баран иччэ бара турар, били Амма Аччыгыйа дэлэҕэ Нина Иннокентьевнаны кытта үлэлээбэтэххин дэлэҕэ бу хуруйар суолгун Амма Аччыгыйын тылбааһыттан хаҕалаабытын эмиэ мээнэҕэ буолбатах эбит диэммин этиэхпин баҕарабын. Тоҕо эттэххинэ Амма Аччыгыйа били бардыын-бардын ууга тыы диэнинэн син биир ити тыы ити тыыга олорсон барааччылар биһиги буолабыт дии саныыбын. Бу биһи төрөөбүт тылбыт устун устан иһэр уонна Амма Аччыгыйын курдук итинник наһаа хайдах эрэ киэҥ-холку уонна наһаа киһи сүрэҕин ортотунан киирэр тыллаах, өстөөх уонна наһаа маннык харыстабыллаахтык суруйаҕын дии саныыбын. Өрүү холобура киһи дьоһунун ханан даҕаны таарыйбат гына наһаа харыстабыллаахтык суруйаҕын сырыы аайы уонна бу бу эмиэ бу һырыыга эмиэ ону бу кырдьык биһи бэйэбит аймахтарбыт бу олохторун уус-уран айымньыга итинник түһэрэн аахтахха сүрдээҕин кэрэхсэбиллээх уонна холобура ити үрүҥ аска кинилэр хайдах сыһыаннаахтара, бэйэ-бэйэлэрин хайдах эмиэ сыһыаннаахтара дии. Маннык олорон саныыбын холобура бу биһи маайыспыт бараххан саха дьахтара оччолорго хайдах наһаа кытаанах кэмҥэ ото эмиэ маннык атылыы тутан көрдөххө эмиэ ити кэмнэр курдук буолан таххар буоллахтара ити бу кинигэҕэ оһоруллубут соһуччу байбыт миллионер айымньыга оһоруллубут кэмнэр эмиэ тоҕуһуону сиккитин дьаһаллар икки ардыларыгар буолбут сэһэн буолбут олох туһунан уһурулуннаҕа дии онно холобура мин ити кырдьык биһи курдук наһаа уустаан-ураннаан суруйбаттар эбит дуу казахтар дии санаатым ээ биһиэнэ былаана наһаа элбэх маннык тугу хайдах эрэ күүппүтүм айылҕа көстүүтүн били маннык аахтаххына хайдах эрэ хараххар аразу киинэ курдук уруһуйданан бара турар дии айымньы бэйэтэ олох бэйэҥ киинэ курдук көрөн бара тураҕын дии ол курдук хайдах эрэ мин маннык Казахстан айылҕатын көрүөхпүн баҕарбытым дьиҥинэн һэ ити аул ити туохтар ону Холобура ити хуруйааччы, казах хуруйааччылара бэйэлэрэ итинник хайда эрэ быспыт-оппут курдук туох оҕустук хуруйаллар быһалаах дии. Маннык аха бээтин стилэ оннук аха маннык кураанах диэн буолуо оттон сухой диэххэ нууччалыйдахха ол оннук оҕустук хуруйаллар быһалаах дии. Аха онон бу Наһаа наһаа үчүгэй историческай романы суруйарым буолуо дии саныыбын. Именно норуоттар доҕордоһууларын туһунан. Холобура, билигин бу туох ити Узбекистан туһунан суруйдун, ону Казахстан туһунан суруйдун, онно ити мээнэҕэ Михаил Ефимович эрийбэтэх буоллаа дии да. Хаһан эрэ баҕар Сэбиэскэй Союз эмиэ төттөрү тиллэн кэллэҕинэ дуу, эбэтэр барыта норуоттар доҕордоһуулара буолан аан дойдуга ил-эйэ олохтонноҕуна дуу, ханыахтара буоллааныбыт да Нина Нина Егоровна Дьячковская курдук улахан суруйааччылар бааллар этэ диэн уонна кинилэр бу олоҕу бу или эйэни түстээбиттэрэ диэн этиэхтэрэ дии саныыбын. Бу Саргылана Ильинична. Уратыта диэн кини айардарга саҥа кинигэ таҕыстаҕына, кини эбэһээт үс экземпляр атыылаһар. Ол икки уоллаах эбит, ол онтукатын баллааны кини икки экземплярын уолаттарыгар баай оҥорор наследство. Ону били аан бастаан мин истэн бараммын событие года диэн истэн бараммын наһаа олох хайаабытым, наһаа долгуйбутум. Наһаа долгуйбутум уонна буоллаҕына мин кинигэбин бу республика биир бастыҥ ааҕааччыта били инник үрдүктүк сыаналаабытыттан наһаа долгуйбутум уонна хаһан даҕаны били маннык чугастык көрсөр туох түгэн суох этэ. Ол иһин мин бүгүн бу түгэнинэн туһанаммын бу Саргылаана Иннокентьевнаҕа анаан-минээн мин сибэкки бэлэхтиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ кини миэхэ миигин олох кынат дьиҥнээхтик били олох окрыляла диэбит курдук. Спасибо большое. Оҕо сааһым чуорааннара диэн ааттыыбыт. Суобастаах үтүөтэ уонна дууһалаах мааныта биһиги оҕо ааспыт, ахтар саныыр оҕо ааспыт дьүөгэлэр бу маннык ыдьыыппыт наар Чалбахха түһэн, болуотунан устан, саас буоллаҕына болуотунан устар этибит. Ыкка хатааһалаах. Онно ити бу тахсыбыт миллионер уолбут джигит казах киэҥ истиэбинэн көтүтэр поселка олордоҕуна джигит буолар буоллаҕына биһиги Почтальон Тороппуун сыарҕалаах атыгар олорсор этибит. Наһаа үчүгэй киэҥ көҕүстээх Тороппуун барахсан кэннин хайыһан көрөн баран мүчүк эрэ гынар этэ. Хаһан да холдьохпот этэ ити. Онтон ыстанан түһэммит оттон ханнык эрэ наадабытыгар барбыт. Буола отто уонна биһи дьүөгэбит бу биһирэмигэр кэлбит бары Бу маны тэрийсибит дьоҥҥо, олох телевизорынан эрэ көрөр дьоммутугар да уонна бу кинини кытта бииргэ үөрэммит чугас дьонугар барыгытыгар барыгытыгар истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Кырдьык биһи Нинабыт итинник биһи кыра оҕо эрдэхпититтэн билсэр буоламмытыттан билэбит буоллаҕа дии испитин-таспытын. Онон кини инник айар дьоҕурдааҕа кырдьык кыра эрдэҕиттэн биллэр этэ. Кини Биир сибэккини көрөн баран туруон сөп, биһи ону өйдөөбөппүт. Никак диибит. Буотамаҕа тиийэн баран Онон кини айылҕаны оттон мээнэҕэ эппэттэр буоллаа дии. Суруйааччылар диэн инженеры человеческих душ диэн онон айылҕаны туосайынан олоҕу олох атыннык устуктук атыннык көрөллөр көннөрү дьоннордооҕор диэн этэбин. Уонна Ити бастакы кинигэтин биллэн турар биһи туох диэхпитий манна эһиги билбэккит бу бастакы кинигэтигэр биһиги дойдубут хаамай биир үчүгэй кэрэ миэстэлээх этибит саас буоллун кыһын буоллун наар онно барар этибит билиҥҥээҥҥэ да сылдьабыт дии Таас олом. таас оломмут онон бу аны биһиэхэ ити инник ити бастакы кинигэҕэ ити сүппүттэр туохтара диэҥҥэ Инник туохтаахпыт, кистэлэҥнээхпит. Таа биһиги таас соломмутахтар саныыр бэйэбит төрөөбүт дойдубут таас солоно кырдьык оннуттан айылҕа эмэ кэрэмэн ситиэр турар. Биһиэхэ буолан харыйа үүнэр. Ол харыйа быыһыгар наһаа үчүгэйдик олох сып-сылаас уу саас туолар. Күҥҥэ дылы хаһан даҕаны кини сып кыыһа уолбат. Дьонно биһиги саппыкылаах кэлэммит Уймахтаан барар этибит, ону дөйбөт тоҥуйу булууска санаатахпыт аайы барар этибит. Онон Нинабыт бу биһирэм күҥҥэ ити мин аахтым ити ити соһуччу бу байбыт миллионеры ити Жармат уолу уонна буллаҕына ити бастакы кинигэтин тэтэҥниим киһи оннук эбит кырдьык маан эмэ дьоннор эппиттэрэ дии бастакы кинигэтин тэтэҥниим Хаамай үчүгэй диэн Нина. Оттон биһи сэбиэскэй кэм дьоно оҕолоро буоллахпыт дии. Ону бары доҕордуу, доҕордоһуу, бары сэбиэскэй норуот буолан бииргэ олорбуппут, онон бары уонна тем более Узбекистан уонна Казахстан бэйэбит курдук бэйэбит уруулуу норуоппут буолла дии. Онно ити мин туохтарын хайыыбын сөбүлүүбүн. Син биир нууччалыы да оһорулуннун, сахалыы да оһорулуннун атын норуот олоҕун көрдөрөр буолаа дии. Онно уонна ити кинилэр били аус ссылката били быһаарыыта казахтыы хантан билиэхпитий буолбатта дии кинилэр астарын да онно кинилэр ити астарын туох диэн тыллара ити анараа исповедька эмиэ оннук Ол онтугата бу кини айымньылара уратытын. Оннуттан бэйэм эмиэ учуутал буоларым быһыытынан билиҥҥи оҕолорго бу айымньы сүрдээх суолталаах буолуо дии саныыбын. Билигин дьэ иитиигэ сүрдээх улахан болҕомтолорун ууран эрэллэр. Оттон патриоттар иитэ сатыыбыт диэн. Араһата тулуур, дьулуур уонна дьаныыр. Тулуур, дьулуур уонна дьаныар буолуо дии. Онон буона Биһи Ойуунускайбыт оттон эмиэ тулуурдаах, дьаныардаах буолан инник буоллаҕа дии. Халымнаайы үрдүгэр таххан куйуурдьут буола турбут оҕобут тулуурунан, дьулуурунан эбэтиттэн бу көмүс хатырыктааҕы ылан биһи республикабытын олохтоспут биһи норуотугар дьонун олоҕун бүтүннүүтүн норуотугар анаабыт киһибит буолар. Онон бу оҕо эмиэ ол курдук буолла. Тулуурдаах, дьулуурдаах буолан бу Жармат ол быычыкаанньык аултан да быычыкаанньык аултан итинник улахан оттон ол атыыһыт буолбута. Ону мин иһин биир туох барыта оҕо аһастан туохтаах киһини мутуктаан мутуктанан силистэнэн киһи тахсар. Онтон баны биһиги ол сэбиэскэй оҕо ааспытыгар биһи бастакы холобурдары буолаллар этэ дьоммут буоллаа дии батта. Олору бу аулга ол кинилэр ынах ынах иттэн, бараан иттэн, осёлун миинэн улааталлар оттон Эҕэрдэлиибит. То мин эмиэ кинигэни улаханнык аахпат этим. Уонна бу «Исчезнувший» диэн кинигэ биэрбитэ. Ол кинигэни ааҕан иһэммин олох биир түүҥҥэ ааҕаммын олох кыччык киһи туорунна иккистээн суруйар мантыкаҕын диэн Таарыгынна уже. Наһаа үчүгэй кинигэтэ кырдьык киһи тугун сүрэҕин дууһатынан киирэр эбит. Аха уонна киһи да киэн туттар маннык дьүөгэлэрдээхпититтэн. Аха баһыыба. Уонна кинини көт баран Долгуйан ытаан эрэ. Инни көттөн баран ис. Нинаны дьүөгэбин бу наһаа үчүгэй кинигэни суруйбуккунан эҕэрдэлиибин. Өссө даҕаны элбэх кинигэни суруйа тур, суолун барыта арылла турдун уонна махтанабын онон Бу Даша биэс оҕолоох, биэс оҕотун соҕотоҕун улаатыннарбыта. Ийэ. Махтал буолуохтун кыргыттар. Оҕо хаҥас эһигини ситимниир үтүкэннээх кыргыттара. Эҕэрдэлэрин эттилэр, кыратык ырытан да ыллылар, быыһыгар ытыы ыстылар игин. Ровно Нина маннык үһүөн бииргэ үлэлии олордохпутуна этээччик на оо дьэ кыргыттаар олохпут олох түннүгүнэн биһи аттыбытынан мимо нууччалыы этэр буолла дии ааһан эрэр буолбат дуо диэччик ону буоллааны тугу эрэ гыныахха баар этэ эҥин диэбит курдук арый даҕаны Киһи вообще бу туох сокуон тылбааһыгар хаайтаран хаалар. Мин холобура хаһыакка иһин свободно үлэлээн олордоҕум диэн. Онтон Ил Түмэҥҥэ кэлэн баран кэлэрбэр саныыбын, ээ чэ ол Ил Түмэҥҥэ үлэлии-үлэлии даҕаны свободно суруйуом дии саныыр этим. Онтум ханна баарый? Кэлэн олох сокуоҥҥа киирдин даҕаны, онтон кыайан тахсыбаккын уонна кыайан маннык толкуйун эмиэ сүтэн хаалар эбит дьикти баҕайы. Ол иһин бу Нинаны наһаа сөҕөбүн. Ити сокуон тугуттан тахсан баран үчүгэй баҕайытык бу көҥүл баран бэйэтин баҕатын толорбутуттан уонна именно били эттигит дии тугуттан хорсунуттан хорсун баҕайытык бастакы исповедын ааҕан бараммын мин ой олох кыайан ити бары эттигит дии ровно итинник турукка киирбитим уонна өссө хос ааҕыам диэн хос ааҕыам хаста да ааҕыам дии санаабытым кэпсиир дьонум бары уларыс дииллэр Бастакы уларсыбыт киһибиттэн ким эрэ уларсыбыт, аҕалын диибин. Онто ким эрэ уларсыбыт, онтон оннук уже барбыт, кимтэн эрэ бүтэһик ыйыппыппар даачаҕа баар диэбитэ. Дьэ, Нинаҕа туох диэхпин баҕарабын. Наһаа үчүгэйдик маннык айаннаан ис уонна саҥаттан ити кэнники кинигэтин мин ааҕа иликпин Уонна буланы биһиги дьүөгэлэр, Ил Түмэҥҥэ бииргэ үлэлээбит дьүөгэлэр кинигэҕэ биир ааҕааччы суруйбут этэ дии. Ээ, туохха? Хаһыакка. Аһаа, наһаа үчүгэйдик суруйбут этэ. Ону ааҕан бараммыт оо дьэ долгуйан бэйэбитигэр ыытыһан, Нинабытыгар ыытан, онон дьэ наһаа үчүгэйдик олох эҕэрдэлиибин Нина. Айаннаан ис олох маннык уонна Кинигэҕин биэрээр баар дуу уохтуу. Ото биһи Ниналыын тэбис-тэҥҥэ биир остуолга утары олорон эмиэ араас кэмнэри тэҥҥэ ааспыппыт. Онон ото билигин киэн эрэ туттар буоллахпыт дии. Биһи Нинабыт бу айылҕалыын олох наһаа чугас уонна кыра эдэр эрдэхтэн кыра эрдэхтэн эмиэ кэпсииригэр наар ити билигин ити дьүөгэлэрэ оҕо сааһын дьүөгэлэрэ оскуолаҕа бииргэ үөрэммит уонна үрдүк үөрэххэ үөрэммит дьүөгэлэрэ эппиттэрин курдук наһаа айылҕаҕа чугас түннүгүнэн туох Ил Түмэн таһыгар били хатыҥнар үүнэн турааччылар уонна ол онно чычаах кэлэн олорооччу ол чычааҕы хоһуйан баран көрөн баран хоһоон суруйбут киһи мантан кэпсээн оҥоруохха сөп диэн уонна бэйэтэ эмиэ кыралаан көрбүт түгэннэрин хайдах кини наһаа үчүгдүк маннык философиялаан таһаарар этэ. Уонна биирдэ олорон туох хоһоон суруйан биэрбитэ миэхэ черно-белая жизнь диэн да. Наһаа ахтыы курдук буолаары гынна гынар этэ. Ону була ол хоһоонун була биһи өйдөөбөккө мээлэх туох курдук суруйан биэрбитэ. Лиискэ ылбыта даҕаны суруйа. Онно тардан кэбиспит. Онно киниэнэ онтуката эмиэ ис барыта ис хоһоонноох, суолталаах суолталаах баайы этэ. Ону билигин саныыбыт ээ, билигин бу туохта ол чоттон кини эмиэ айар үлэҕэ ылсан, хайда эрэ бэйэтин туспа суолун арынан үлэлиэн баҕарар этэ уонна была бу түгэн уонна кырдьык билигин бары эппиттэрин бэлиэтээбиттэрин курдук эйиэхэ ураты аартык арылынна. Онон биһиги бииргэ үлэлээбиттэр киэн туттан туран олус астынабыт уонна эмиэ бу саҥаттан саҥа кэрдии олоҕун кэрдииһигэр эмиэ эйигин куруук маннык үтүө доҕотторуҥ, атастарыҥ, бу дьүөгэлэриҥ арыллыы ырыттынар диэн баҕа санаабытын этэбит. Оҕолорун, сиэннэрин куруук үөрдэ турдунар уонна эйиэхэ эмиэ күүс-көмө кынат буола сырыттынар. Баһыыбаларыҥ.